Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka, Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 455. Tore, et on aasta lõppu selline ilus number jäetud. Uh-huh. Tegemist on siis meie traditsioonilise kokkuvõtte saatega, kus me jagame kõiki muid auhindu peale aasta mängu auhinna, mis tuleb eraldi. Just. Mitte podcasti. Mm-hmm. Millal meil tuleb aasta mäng? Jumal seda teab. Kohe. Kunagi. Kohe varsti. Kunagi tuleb. Kohe tuleb. Aga enne veel saab anda enda aasta mängust ise teada. Mm-hmm. Ja. Minnes koti.level1.ee ja andes sealt teada. Ei pea valima seda, mis sa kategoorias on. See mm-hmm. kategoorias on ka kõige on... viimane võimalus muu. Muu ja siis ta avab eraldi kasti, kus sa saad panna soovita mängu. Ja see muu ei tähenda nagu lehm teeb muu, vaid see on nagu päris tõsine asjast, et Eesti Counter-Strike grupis mind juba põhimõtteliselt neeti maa alla, et nagu mida sa kurat tuled siia selle linkiga, kui meie maasta mängu ei saa valida. Ja siis ma ütlesin talle nävata muu seal. Ei, ikka peab eraldi välja ja siis tulema. Ja siis sa jõudsid järeldusele, et aha, tüüpiliselt Counter-Strike ei mängi. Oota, aga Counter-Strike... Kaks tuli. CS2 tuli sellestel, ja. Suvel. Nii, et mis neil vigis seda on. Ei, no kohe, siin ei ole valikus ei ole kohe sellepärast. Et kuidas sa saad tuua valikusse Diablo ja Starfield ja mitte kaota CS2? Ja. Tead. Enne veel, kui me hakkame siin kategooriaid ette lugema ja otsuseid langetame, siis aitäh Mikkile, kes meile pakki saatis. Ma ei jõudnud sellele järgi minna, seega täna ei tule sellist saadet. Me teame, kuidas Sten enda aasta vahetus tähistab. Seda pakki tähendab. Ja. Minu mõelest on see, et nagu meil on olemas kuulaja, kes mõtleb meie peale mm-hmm. ja siis põhimõtteliselt meie... kuidas me nimetame siin peatoimetaja Star podcaster. Ma see nagu tõele au andes, siis nagu ma sain selle pakki teatise paar tundi enne saate algust. Eks siis sul oli paar tundi veel aega järel sellel. Ei, ma olin lapsega kodus. Mina kuulen ainult vabandusi. Ah, loll on see, kes vabandust ei leia. Nii et lapake teatud. Kes siis antud olukorras loll on? Meie. Ilmselgelt, jah, me ei saanud pakki. Võtsis. Heakene küll, hakkame otsast pihta. Mina valisin esimeseks kategooriaks parim õudusmäng. Mm-hmm. Mis... Ja me nüüd saame öelda, et tretsja. Me saame arutada, mis on. Ühtles hea, tuletame meelde enne, kui me nüüd nimetan, siis valime ühe võitja, võigimine valime top kolme ja siis sellest kolmest on üks võitja ja mm-hmm. kaks on lihtsalt sellised. Te olite ka top kolmes mängud. Parim õudusmäng. Dead Space, Killer Frequency, Alan Wake 2, Paranormal Sight, The Seven Mysteries of Honjo, Resident Evil 4, Amnesia the Bunker, The Texas Chainsaw Massacre, The Last Case of Benedict Fox, World of Horror, The Dark Picture Switchback VR, Dredge, Lies of P ja Redfall. Kui teile ei ole midagi lisada? The Crew Motor Fest. Ei, nagu päriselt, kes, mida saab kategoriseerida mingil ühel või teisel viisil õudusmängude alla. Ma juba tunnetan, kuidas Allan hakkab igasse kategooriasse pakkuma The Crew. Ei. Mm-hmm. See on see väike indimäng GTA. See on see autodega mäng. Ma teen otsa lahti ja ma pakuks enda kolm ära. Ei, me teeme ja. Nagu kollektiivselt. Kollektiivselt. Me oleme teinud mitu aastat seda saadet. Tead, sa oleks võinud kodus nagu mingi teel teha. Aasta ja siis vaadata, kuidas nagu see süsteem toimib. Aasta on vahet. Sa arvad, et ma mäletan. Aga sa oled aasta ajaga ju loodetavasti veel intelligentsemaks muutunud. Allanil käib teistpidi. Vabandust. Vaata, mida vanemaks sa saad seda rumalamaks ajad. Ühesõnaga, süsteem töötab nii. Siin on nimekiri, nagu sa näed. Ja siis me hakkame nüüd eemaldama, kuniks see valas kolm tükki. Aga siis see on nagu selline... Redfall võtta kohe maha. Ühine otsus. Jah, sest seal õudus seisneb pigem selles, et... See on nii halb mäng. Ta on vist nüüdseks on enam-vähem korda tehtud, aga ta ei ole... Selles mõttes, sõna otses mõttes, ta ei ole õudusmäng. No sa ei muuda, kui mäng on eos halb, sa ei muuda seda. Näeb selle, et sa eemaldad seal tehnilised probleemid. Mm-hmm.
Selged pildid. Lies of Pied, miski pärast reklaamitakse ka õudusmänguna või noh, nagu no, ühena sandritest, mille alla see kuulub. Ta on veits selle, mis ta nüüd oli, PS4 peal või see. Platborn. Platborni moodi mäng, jah, aga ta, ma ei ütleks, et ta õudusmäng on. Mm-hmm. Kas siit on keegi seda üldse proovinud? Ei ole. Ja tema ta on õige, ta on ju Game Passis. Ta on Game Passis ka, jah. Peaks proovima. Hmm. Ja see oli selline adekvaatne. Aga, no. Ta vist on ju mingi väike stuudio mäng. Siis, no on mina ei tea. Et ikkaks peaks vähemalt selline 2.5 aad olema jo. No kaks, miks mitte? Ei, no, tegelikult seda isegi kiideti. Mm-hmm. Vaatame, mis on. Neoviz Games ja Round 8 Studio on kaks asja ja märgitud Wikipediasse. No ütleme, et selles suhtes, et ta on hea mäng, aga ta ei ole piisavalt hea õudusmäng. Mm, seda kindlasti. Sest ma arvan, et me defineeriksin ikkagi see, mis tõmbab püksid nii. Kehamahlu täis. Higi või? Jah. Miks sa pead tatistama sinna? Salvrätikud pole või? Siis nagu, et niimoodi pead ukerdama. Ja, siis on kaks võimalust, kus sul on väga suured aluspüksid või lihtsalt painud hästi. Pesupäev oli. Pesupäev, okei. Äkki lihtsalt venivad hästi palju. Aga sellisel juhul, mis nagu kehamahlad kehast välja surub, siis ka treetsi sobiks sinna selles mõttes, et ta tegelikult ei olnud väga õudne. No selles mõttes, et mina ei tea, ma nagu kohe seda ei elimineeriks. Ma nüüd hiljuti mängisin seda ja siis korra on küll selline, või noh, tegelikult alguses on see tunnevaat, et nad alguses ütlevad, et ära nagu öösel väga palju sõida, et see on väga selline ohtlik, et see no, tõmbab kui kudu teis, ma olin alati kohe nagu, et oi, kell on kuusta või tõmbame ruttu koju ära, miski pärast tekib sinna selle kuridi kompassi või kella peale ka mingi kurja kuulutav silm ja siis vaatad kaugusesse, okei, seal on mingi punane torn, lihtsalt valgustorn, pigem ei sõida jah öösel. Nii et... Tal natuke see mehaanika sarnaneb Dying Light ühele, kus see öösel, mäletan, et esimese ringi jooksmisi oli see, et sa põhimõtteliselt kogu aeg lasid ennast täis ja üldse ei tahtnud öösel väljas käia ja siis lõpuks oli see, et sa võtsid oma automaad ja tõmmasid maha kõik need öösed kollid. Selle treetsis on minu mõttes natuke sarnane. Seal on see ka, et noh, sõidad nagu erinevates, ma ei tea, mingi saarte juppide juurde ja siis üks on selline, noh, vaatas, kus see kui need kaks venda on ja mingi family crest on seal kuskil keset suurt seda on. Esimest korda ma sõitsin seal nagu kaarelt läbi ja mõtlesin, mille kuradi pärast mu Steam Deck vibreerima hakkas nüüd, ma ei näe mitte midagi, siis järgmine, oh wait, siin on üks suur veealune koll. Mm. Et nagu sellised momente tuleb küll sinna. Aga ta on siuke nagu nunnu. Jah. Aga see, ta on numps. Aga ta ei ole nagu Resident Evil Lady Demaskus nunnu. Demaskus, Dimitres. Demaskus rauad. Ja, aga kõik, sa ei peagi nagu, kõik ei peagi ühesugused õhtukad olema. Okei. Okay. Hmm. Selles mõttes, et näiteks, et amniisiade pankeri puhul, noh, kui me videot tegime, siis oli küll õudne. Aga ma ei ütleks, et see siia nüüd siia top 3 kuuluks. No jah. Näiteks. Ma ei tea, nendes videotes ma alati ehmatan selle peale, kui Sten ehmatab. Mm. Aga see ongi see videote point. Jah. Yeah. Mõtle, kui see ehmataks selle peale, kui või ta teeks videot, kus Sten ei ehmataks. Aga mina ehmatan. Jah, ja siis ehmatab Sten selle peale. Siis on nagu, võt siis ma peaks hakkama küsima, mis toimub. Damn, son. Texas Chainsaw Massacre ei ole väga õudusmäng. See on see klassikaline, ma ei tea, no, Dead by Daylight laadne mäng. See on nagu juba nagu mingi kuridi uus sandr. Jah, ma... Mis need on, kuret? Üks versus neli... Ei, seal on rohkem neid kuredi... Noh, mingi kuredi Survivors versus Horror huine. Midagi siukest, jah. See on mingi PvE või? Ei, see on ikkagi multiplayer, see on PvP. Vaata, ma vaatan, kas Dead by Daylightil on nagu kuredi... EVP. EVP. On mingi konkreetne sandr ka või millest. Online asymmetric multiplayer survival horror game. Mis see asümmeetriline seal tähendab, et ta ei ole sümmeetris? Jah. Sa oled õigesti asjast aru. Jaa, kus juures. Väga hea point. Et siis äkki see ongi see, et näiteks CSGO on sümmeetriline, kuna see on 5-5. Jah, aga siin on... Siin on asümmeetriline, kuna keegi on OP. Jah.
Last Case of Benedict Fox samuti nagu rohkem pigem selline loopõhine. Aga sul ei üks asi vahele ju. Mis asi? Ma lähen lihtsalt täitsa suvalises järtsus. Okay. Elimineerimise järtsus. Mm-hmm. Ühesõnaga Benedict Fox on põhimõtteliselt selline 2D Metroidvania platformer. Mm-hmm. Seal on mingid horror undertones, aga mitte nagu sellisel moel, et oleks ühel või teiselgi moel õudne või pisutki kõhe. Lihtsalt igav on. Selge. Kui sa nii ütled? Jaa. Mm-hmm. World of Horror on ka selline pigem tekstipõhine. Jah, ma just vaatsin, ei tundu sõike. Visuaalilt on tuus. Mm-hmm. Kas on see mustvalge hästi? See mustvalge. See sõike, mis on see üks bit või mis iganes ta oli, see nagu see Obra Dinni mäng oli. Mm-hmm. Eks siis ongi konkreetselt mustvalge, mitte grayscale. Jah. Eks siis ongi must ja valge. Mm-hmm. Aga jah, ta näeb tuus välja. Mm-hmm. Selles mõttes on ta kena. Aga ma ei tea, kus kohas see ka peaks tulema see element, et ma tunnen natukenegi mingit emotsiooni. Mm-hmm. Sa kardad musta peale selle, välja. Peale selle, et oo, lahe. Räägi mulle veel. No, nice, 1, 2, 3, 4. See on, kas me põhimõtteliselt hindame seda, et mis paneb tuima eestlase nagu veidi rohkem elama või? Ei, no, pigem, et nagu, mis on teeb sul kõhuval tõõnsaks, uh-huh. aga mitte lihtsalt niisama, et karjub sulle kõrva korraks. Ei, sa ei pea isegi ennast täisklasma. Uh-huh. See ei ole see nagu. Ära lapasta nüüd kunsti. Ongi, no. Kõiki pea sind panema märgama. Jaa. Aga lihtsalt kasutab huvitavaid ägedad asju. Nii, mis meil siin veel on? Dark Picture Switchback VR on VR. Ilmselgelt on see just üles ehitatud sellele, et karatakse näkku ja, uh-huh. ja ollakse hirmsad. Kas sa oled mänginud seda? Ja. Ma olen iroonilisel kombel mänginud kõiki õudusmänge, mis olid siin nimekirjas. Mis on tema? See on ikka väga palju vaba sellepärast, aega. Sellepärast ma paningi selle kategoorisi üldse. Aga nagu see jah, see kimmik kaob kiirelt või no kaotab kiirelt oma võlu. Mm-hmm. Nii. Resident Evil 4. Dead Space Killer Frequency Alan Wake 2. Paranorma sait, see Venmister Savanio 3. Kas Alan Wake 2 on õudne? Alan Wake 2 on sitaks õudne. Kasutavad sitaks ja atmosfäär. Mm-hmm. Rõvedad jumpscare'id. Paksud Soome alasti mehed. ei, see oli, ta ei olnud soomlane. Ah, okay. Aga paksud mehed alasti ka, jah, mm. on küll, jah. Seal on nagu jõhkralt hea atmosfäär. Resident Evil 4, on tuus, aga seal ma pakun, et seal on see õuduselement on ainult põhimõtteliselt ühes levelis. Mm-hmm. See õudus, moment vist taandub selle peale, et sul on lihtsalt laskmismehaanik on nii keeruliseks ka tehtud. Sükka veits ujuv on, jah. Mm-hmm. Et ta tõmbab pingeliseks. Jah, aga see on ikkagi rohkem ikka sükka märul ja siis... Mm-hmm. Ei, tegelikult kahel kohal, sest üks on see, kui Leon on seal keldris selle kõridima pimeda tüübiga yeah. esimest korda kohtab teda. Ja siis teine on siis, kui Ashley otsib viisi, kuidas Leonini jõuda. Mm. See kiriku platsi koht, see on mis me videos ka mängisime, et see ei ole õudne. Ai, see on lihtsalt möllamine. See on selles mõttes on see õudne, et seal tuleb juba palju neid tüüpe seal alguses. Ta veel nagu kui see esimest korda kokku puutud, siis on hea veids nagu siuke, et holy shit, et nüüd on perse majas, aga, mm-hmm. aga nagu üleüldises mängu kontekstis on lihtsalt, et lihtsalt järjekordne set piece. Okay. And it's action it. Dead Space on sama, mis ta oli kunagi. Ta on õudne. Minu mõelest on tegelikult nagu Remaster on selles mõttes õudsamaks tehtud, et ta on need valgused ja asjad vaata nii palju paremaks tehtud, et sul on nagu reaalselt on sul pime.
Sest ma ühe korra proovisin nüüd Steam Decki peal originaalversiooni ka ja see ei tundunud üldse nii jõudne kui see remaster. Nii et ma ütleks, et Dead Space oleks küll top 3 vääriline. Minu mõttes, et minu kogemus oli see, et kuna ma olen Dead Space varem mänginud seda algust, mitu korda vist isegi, siis ma lähenesin igale situatsioonile selliselt, et no nii, siit tuleb rõvselt kall, tulegi, ei ole väga õudne. Paranorma saite, Seven Mysteries of Honjo on kiitust väärt sellepärast, et on selline, ta on visual novel, mis just kui ütleks, et see on nagu väga limiteeritud enda esitluses ja selles, kuidas ta naha vahele poeb, aga tuleb välja, et ei ole. Et üpriski geniaalselt ja leidlikult tehakse neid esimesi jumpscare ja atmosfääri niimoodi atmosfääri antakse edasi ja kiritakse pinget, aga nagu tema miinuseks räägib see, et valdav enamus mängust on lihtsalt selline tore põnevik. Nagu see õuduselement on seal esimeses peatükis, mis haarab kaase, siis peale seda on nagu see, cool, let's look around. Seega nagu top 3 ma ei paneks. Meil on 4 siis alles. Jaa. Alan Wake 2, sellest rääksime, Killer Freak on see viimane mäng, järjekordselt on selline asi, kus see õudus töötab esimesel ringil väga hästi, sellepärast, et sa ei tea nagu, mis juhtub on ju, sa oled väikelinna raadiojaama DJ, kahekesti ühe kolleegiga oled koos öösel tööl ja siis hakkab linnas möllama sarimõrtsukas, maskeeritud sarimõrtsukas. Ja siis kogu aeg saadetakse siin sellest raadiopodcast välja poole mingid asju tegema ja siis igakord lähed aina kaugemle ja mõtled ka teem, nagu miks siin nii kõhe on igal pool. Ausutades nii palju, kui ma neid treilerid ja asju vaadanud on, siis see tundub siuke piisavalt närvikõdi pakkuv mäng olevat. See on jõhkralt selline. See on hea, nagu ma saan aru. See on väga hea. Ma mängisin selle 2 korda läbi selle vastale. Mille peal sa mängisid seda? PC peal. Öösel pimedes. Kas see tähendab seda, et ta Steam Decki peal võiks ka okkelt joosta? Ma usun küll, jah. Okei. Ei näe põhjust, et ei jookse. Mina isiklikult viskaks Dead Space veel. No kui sa tahad. See on minu arvamas. Nagu... Dead Space on ju päriselt õudusmäng, Dredge ja õudusmäng. No jah, aga Dredge on nagu see... No jah, selles mõttes, et Dredge on ainuski, mida ma tegelikult päriselt kaitseksid listist on ja aga... Ma võtlen nagu just nagu nendel konkreetsetel põhjustel, et nagu suge mitte päris õudus, aga nagu oskavad tekitada sellist tunnet, et on õudus. No jah, sest et see atmosfääri asjad on seal tegelikult nagu tuusad. Eks siis, et aga noh, Dead Spaces ju ka ometigi... Mina Killer Frequency kohta ja mitte midagi näiteks. No Killer Frequency oleks küll see, mis võiks jääda kindlasti. No Alan Wake 2 ka nagu. Alan Wake 2 on rits too. Et ma see kolmandu osas, ma ei Dredge'i kohta, ma ei oska nagu sõna võtta, et ma ei ole seda kordagi mänginud ja need videoklipid, mis on olnud, need on lihtsalt juke, et on mingi indie kalastusmäng. Mida ta tegelikult ongi, et sellises mõttes videoklipid näitavad seda, mis mäng on. Et võibolla siis tõesti Dredge ei sobiks siia. No ei hakkane küll. Ma võin siis Dead Space'i kõige leppida. Jah, viskaks Dredge'i välja ja siis samas me just teame juba, mis selle võidab on. Teame? Ei tea või? Mis võidab? Vahel on meid 2. Jah. No jah. Raadak on olnud. Tavai. Alan Wake 2. Palju on parim õudusmäng aastal 2023 ja ühtlasi väga head õudusmängud on Killer Frequency ja Dead Space. Dead Space remake. Täpselt siis. Vastab nii. Tähele. Yeah, baby. Nii. Kategooria number 2 on Silma Kompu ehk parim visuaalne elamus ja nomineendid on Alan Wake 2. Resident Evil 4, Octopath Traveler 2, One Piece Odyssey, Hi-Fi Rush,
Horizon Call of the Mountain, Street Fighter 6, Sludge Life 2, Marvel Spider-Man 2, Super Mario Bros. Wonder, World of Horror, Cocoon, Dredge. Veel mõtteid. Kas on vajadust meiegi lisada? Ma korra mõtsin seda Star Ocean Secondary remake'i ka, aga ta läheb samasse kategooriasse, mis on Octopath Traveler 2, ehk siis 2.5D pixel graafika. Ta on more of the same. Mm-hmm. Et ma arvan, et see ei peaks nii-öelda topelt olema. Et Octopath Traveler 2 on väga aus kandidaat siia nominentide sekka. Mm-hmm. Jaa. Cocoon ka. Cocoon on väga kena tegelikult. Mm-hmm. See, kas nagu... Cocoon oli selle stuudio poolt tehtud, kes tegi selle Limbo ja Inside'i? Kas nad antsid välja seda äkki lihtsalt või? Niimoodi nüüd ka ei olnud arendajad seda ka. Mm-hmm. See tundub, ei, ma ei taha filmi. Aga kas nüüd keegi on seda Cocooni päriselt proovid mängida ka alates? Okay. Ei ole, aga vaatsin videod ära ja mängisin, nägi väga lahe välja. Mängisin päris mitu tundi seda. Okay. Mm, ta oli siuke hästi, hästi mõnus. Mm-hmm. Kus juures One Piece Odyssey oli mul täiesti meelest läinud juba? Jaa, ma suht hiljuti kustutasin ta kettelt ära. Mul ta on see juba mäng, et no heakene küll, kohe hakkan mängima, aga siis ühel hetkel sain aru, et heakene küll, tõenäoliselt ei hakka praegu mängima. Mm-hmm. Võibolla kunagi tulevikus, kui tuleb see nii-öelda uus One Piece tuhin peale, nagu kunagi tuli selle kredima Pirate Warriors 4-aga. Mm-hmm. Aga praegu mitte, sest see on mingi 33... Tean Metroid Prime remasteri võiks ka panna tegelikult. Võiks, tõsi. Sest see oli väga, väga ilus mäng. Master, et ma panen selle juurde ja võtan on episoodisi maha, sest see ei ole nii. Ta on hästi värviline, tore on vaadata, aga ta on suhteliselt anime. Basic. Mm-hmm. Ta on väga hea kvaliteediga võtse arvesse, millised Bandai Namco need anime Ramso mängud on tavaliselt. Mm-hmm. Seda küll, jah. Mm-hmm. Aga hakkame kuskilt minema. Street Fighter 6 on lihtsalt ilus. Ja. Kas ta on päriselt ilus? Ta on hästi värviline. Tal on see tuus nagu need pingid graffiti stiilid Seda ma, see on mulle silme jäänud, aga nagu ma ei tea. Ta muus osas nagu ei... oli ka eelmine aasta see graffiti stiil, aga seda sa ei tooks siia. Nojah, aga Street Fighterist on sellist loogilisem kuidagi. Okei. Okay. Street Fighter. Mortal Kombat 1 äkki sobiks ka siia. Või pigem mitte? Ei, ta ju ei tee midagi erilist. Okay. Ootame paranda siia kirja ja siis võtame maha ta. Mm-hmm. Panen kirja ja võta kohe maha. Jaa, siis on, mul on pärast on on the record, et on olnud siin. Alan Wake näeb väga hea välja. Alan Wake on totaalne silmakomp, eriti kui sa mängid seda arvuti peal ultrawide. Kus juures ma... selle ultrawide monitori peal. Mingis mõttes tahaks Resident Evil 4-st maha võtta, sest ta näeb hea välja, aga ta näeb ikkagi suht sarnane kõikide nende teiste re-engine mängude moodi välja. Jaa, tõsi. Ma mõtlen nüüd, kas seal on nagu midagi siukest visuaalselt väga meelde jäävad. Ta on, ma ütlen, et ta on nagu ilus mäng, ta on jälle natuke edasi arendatud, aga ta nagu päeva lõpuks... Lihtsalt ongi, et sul on nagu graafiline ilu ja tatsabarit. Just. No hea, kene küll seal ta, natuke... Ta ei ole nagu siis, mitte. Kuidas me ütleme, ta ei ole nagu nii omanäoline siis... See on nagu jah, need kõik need uued Resident Evilid näevad suht saarnased välja. Tegelikult Marvel Spider-Man 2 on täpselt sama probleem, et ta näeb hästi kena välja, aga selle nagu mingit sellist... Kas ta on enam vähem siis sama hea, kui oli see esimene osa riimester? Natuke parem. Või natuke parem? Jah. Yeah. No see mõtla, jookseb paremini seal fotolaad, et mina nagu Spider-Man jätaks küll siia sisse, et jah, ta tegelikult on totaalne silmakomp, eriti see linn ja seal ringi liuglemine ja fotolaad, mis on konkreetselt silmakompu mängulaad. Siis me jõuame tagasi siia. Hilja. Horizon Call of the Mountain on hästi kena. Kuidas ta kena on? Ta on väga kena, veer mängu kohta on ta väga ilus. Mängisid silmad kinni seda või? Ei.
Steni juures käisin. Ma ei hakka võitlema selle nimel, ma lihtsalt tahtsin öelda, et ta on hästi kena, aga, nagu, aga mitte nagu top 3 kena. Ma isegi ei ütleks kena ta kohta. Just, nii ole kena. Väga kena. Ma ütleks ka, et on väga kena. Ta olete pimestatud veeris. Ei, lihtsalt ma olen ilmselt minu peamised kogemused on PSVR 1. Mille peal mängud näevad väga sitad välja. Sellega võrreldes, jah, näevad kõik sitad välja. Okei, ma saan aru, et Allanil on nii kui ta kohagi PlayStation 5 lähedus, et saatub, siis tal on kohes, et kõik on ilus, kõik on nii hästi, vaata. Mm-hmm. Et siis tal kaob ära see objektiivsus. ma ei oska öelda selles suhtes, et ma olen PS5 peal kogenud ainult seda sama VR mängu. Siis kohe oled pimestatud. See on see klassikaline, see kõrreti ma jagasin Discordis ka mingi asja peale, see on see, et mees on näinud ainult ühte filmi, see on Boss Baby ja siis järgmise filmi puhul ütleb, et kõrreti siin on jõhkrat Boss Baby vaibid. Ei lihtsalt see, noh, ma olen ju PSVR ühe mänge mänginud ja ka PC VR-i peal mänginud ja ma ütleks jätkult, et see on ikkagi ilus VR-mäng. Ei, on, muidugi, absoluutselt. See teite lihtsalt. Lihtsalt võtun maha. Ei, võtsin maha juba. Juba maha, see. Yeah. World of Horror taaskord saab kiita, et see on hästi suuse stiiliga, aga noh, lõppakult. Aga hästi... ei võta vedu. Ei, nüüd on hästi monotoonne, vaata. Yeah. Et nagu see on selline ühe trikki poli. No, monotoone, siis seal on kaks värvi või? Siis on... Üks värv. Tuotoone. Ühelt, et must ei ole värvi. Ah, jah. Valge värv ja siis lihtsalt must taust. Ja. Täpselt nii, jah. Mm-hmm. Kas see Hi-Fi Rush on omanäoline? Nendest kõikidest mängudest on, ma arvan, et kõige visuaalsemalt ära tuntava naaga. Kas või Octopath Traveleril on sul juba esimene osa Triangle Strategy, mis kasutab täpselt sama stiili. No ja siis nagu ennevalt mainitud ka Star Ocean. Ja Star Ocean, jah. Mm-hmm. Et nagu teiste mängude puhul sa võib-olla pead natuke nukutama, et mis mängud nad on. Aga Sludge Life 2 on ka tegelikult hästi omanäoline. Mm-hmm. Kura vaatan üle. Väga lahe vaadata seda. Välja nägi. Kuigi noh, siin puhul sa muidugi satud segadusse, kas on üks või kaks. Ah, see oli see mäng. Jah, soovitan kõigil. Need olid väga head õhtud Steam Decki seltsis, kui ma mängisin mõlemad osad läbi. See on väga selle Jet Set Radio vibe'iga mäng. Mm. Ma selle valguses oleks tahtnud isegi mängida seda kõrjetima Bomb Rush ja kahjuks me ei jõudnud sinna. Sama. Näe, isegi... Mul tuli praegu meelda, et mul on see jätkult ostetud. See on ostetud. Praegu on 31-32 eurtsi ka. Damn. Aga Slice Life, ma arvan, et see on ka siuke rohkem ühe trikki värk. No ütleme niimoodi ette rutavalt on see, et mina tahaks näha Hi-Fi Rushi mingis mõttes top 3-es küll. Treetsi on minu mõnes silmakompu. Tuuse stiiliga, aga teiste seda stiili, mis varem nähtud ka. Palju. Minu mõttes on üks nendest, et kui sa teed indie mängu, siis on võimalik valida kas piksli stiil või treetsi siis. Läks. Jah. Kakuuni puhul ma tahtsin öelda seda, et see nagu seda tabab seda Alien World vibe'i nagu sitaks hästi. Ma ei tea, kui me... Paremini kui Scorn. Täpselt, ma just tahtsin selle mänguni jõudnud, et holy shit, see on nagu totaalne vastand Scornile, kus oli lihtsalt mingi kredima... No, Korni stiil oli inspireeritud ühest konkreetsest kunstnikult, kes on ammu ära surnud ja tema ju tegi ju alieneid ja kõike neid asju. Just. Aga üldiselt ma ootaks ka kunima. Aga võtta. Sinu käes on arvuti võtta. No, fine. Ei, nüüd saata öelda ei. Noh, mingis mõttes, nagu sa enne mainisid, siis juba Octopath Traveleri võiks ka välja võtta, sest ta teeb põhimõtteliselt täpselt seda sama, mida juba eelkäijal on teinud. Et ta on väga ilus mäng, aga väga hea mäng, aga... Ja siis see kuridi, see oli ka ju selle sama stiiliga fucking Tactics Ogre. Jah, ja Tactics Ogre. Jah, see nagu läheb.
Super Mario Bros. Wonder. Ma mingis mõttes ütleks, et võiks jääda, sest ta näeb jõhkralt hea välja. Jaa. Aga samas mulle meeldib üks teine mäng visuaalselt rohkem. Sa tassid, et te kruu või? Ei. Fuck, te kruu te pandas siia. Ei pand. Mm. Kuigi tegelikult te kruu Motorfest oli väga ilus mäng. Mm. Hakkab tulema. ja kui nüüd nagu pikalt võtlema hakata, siis top 3 sobiks ta väga, väga ideaalselt. Kindlasti mitte. Sest et te kruu 3. Mhm. Mm-hmm. Sest Ubisoft maksis minu jutu, tänase jutu kinni. Mm. Avatar ei lisanudki siia nimekirja. Väga kurb. Ja, ma juba, ja kui te maksab piisalt. Rääkides Avatarist, siis väga pettunud, sest Ubisoft ei saadnudki meile sushi sisse Avatari koode. Aha. Kas oleks tahtnud? Jah. Selles suhtes, et kuna tegemist on aastalõppu saatega, siis me oleme terve aasta näinud Steniga väga palju vaeva Ubisofti Instagrami kontol kommenteerimisega, et Ubisoft lõpuks märkaks meid. Mm-hmm. Aga siis tulid mingid teised tegelased sinna järsku, siis kui on, ooo, tasuta nänn, siis olid kohe kõik platsis. See loos see läbi või? Mis asja? See loos see läbi või? Ma ei tea. No. Ma ei ole teemidesse mingit sõnumit saanud. Mõtlen, et vastaja nüüd. Te nagu päriselt käsite Ubisoft Instagrami kontol. Iga päev. Ei, seal oli jõululoos. Ja, aga muidu piltidaal me käime kogu aeg kommenteerimist. Muidu aegvealt isama lolli pärast kommenteerimist. Me tahame tähelepanu saada. Ja, ma olen ka kuulnud, et mõnele eestlasele meeldib prantsuse meeste tähelepanu. Ma ei tea, kellest ta räägid. Mõnest noorest türkust. Okei, okay. Selge. Mina viskaks välja siit Spider-Man ja Mario. Ma viska. See oleks aus. Aga mis sellest Metro Primes nii lahedat on? Sest see on igate pidi on see nii hästi visuaalselt remasterdatud mäng, et pluss see, et... See on jah, tegelikult see näeb nagu Switchi peal, noh, mm-hmm. ütleme, et jah, et noh, Switchi kohta, aga tegelikult ta näeb Switchi kohta ikkagi juhkult kõva. Mm-hmm. Switchi kohta. Aga tegelikult ta näeks isegi... Kui sa ei ütleks, et see Switchi mäng on, siis ta näeks ka juhkralt hea välja. Jah. Yeah. Okei, okay, no samas, et nagu mulle nagu remastered ja parim visuaalne elamus, tegelikult on nagu võiksid kokku sobida. Mm-hmm. No ta visuaalse elamusena on väga hea. Mm-hmm. Aga Alan Wake'i meetame sisse, ja, sest see on silma kompa. Sest ta on nagu, mitte ainult ei ole seal vaata see graafiline ilu, aga sul on kõik need live action vaheklipid ja kuidas need kokku on oma vahel seotud. Ja. Aga kuidas Alan Wake'i Nintendo Switchi versioon on? Mitte. On hea, jah. Ma ei ole proovinud. Alan Wake kahel ei ole. Aga esimesel. Mõtlesin, et kas see on ka selle silmakompu või? Kui sa ei teaks, et see selle konsooli peal on, siis sa näeksid seda. Jaa. Mõtlen, et oh my god. Üllatavalt kunagi proovisin seda kontrolli, seda kredima streami versiooni. Ja siis see oli nagu siuke üsnagi adekvaatne. Nintendo Switchi streami versiooni. Ja sul on vaata nüüd kuridi cloud versiooni. Okei. Ja siis seda ei saaks jällegi öelda Resident Evilite kohta. Mm. Ühesõnaga. Alan Wake 2, Hi-Fi Rush ja Metroid Prime Remaster tuleks kolmik. Aga Alan Wake 2 siis või? Ilmselt küll, jah. No mina olen selle poolt, sest et nii palju kui me seda mängis, ta nägi väga hea välja. No nii, siis on jumala hea lihtne ju. Alan Wake 2 on selle aasta suurim silmakompu ehk parim visuaalne elavus ning talle järgnevad veel Hi-Fi Rush ja joh, ei tea, mis Metroid Prime Remaster on siin alvaal, just leidsin üles, väga hea, fantastiline. Palju õnne teile. Vahu! Parim lugu! Ma veitsa pahin siia praegu tuli meelda. See on hea, see on positiivne. Sa võib lihtsalt need nimed korrigeerida pärast. Alan Wake 2! Paranormasite, Seven Mysteries of Honjo, Final Fantasy 16, Sludge Life 2, Master Detective Archives Raincode, The Murder of Sonic the Hedgehog, Wrestle Quest, Mortal Kombat 1, Marvel Spider-Man 2, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom ja Like a Dragon Gaiden. The man who erased his name. The man who erased his name, jah.
the dude who forgot what his name was. See on vist üks pikemaid videomängu nimesed, mis ma olen viimasel ajal täheldanud. Mingid Aasia nimi mul on ka kuski silme, mis on nagu, et palun, kas sa nagu et ei teinud vahet, mis on mängu nimi ja mis on süü nopsis. Oota. Mangadel on hästi pikad ja lollid nimed vahepeal. Ma otsin ühe titles. Nii. Ühe hea välja. Kas Final Fantasy 16 lugu on hea? Ta algab päris huvitavalt. Tal on selline Game of Thronesi vibe juures, aga siis ta natukene laguneb koost ära ja jõudsin sinna punkti, et ma ei viitsin seda edasi mängida, nii et ta ei olnud kõige parem, selle võtame ära. Nii, natukene vahe klipina siia mõningaid pikkasid manga nimesid, nagu näiteks Do you love your mom and her two hit multi-target attacks? Aha, what? Kas see on siuk asi, mida sama emade päeva kaardile kirjutaksid? Ja emade päevale kingid talle selle manga. My entire class was summoned to another world except for me. No matter how you look at it, it is you guys fault I'm not popular. Kõlad väga lahedad videomängude pealkirjad. Show me example, I was abducted by an elite all-girls school. See kõlab väga hea Nintendo Switchi mängu. My mental choices are completely interfering with my school romantic comedy. Kas need mangad müüvad hästi? Ma ei tea. Vaatame, mis on siin veel midagi. Vaata. Eks siis selles mõttes, et selle mängu pealkirjaga oleks saanud veel kindlasti töötaja. Secretly I've been suffering about being sexless. Selle Like a Dragon Gaideni nimes oleks võinud olla veel, et mees, kes kustutas oma nime, siis taastas oma nime ja kustutas uuesti oma nime. Jah, põhimõtteliselt küll. Nii. Ja siis paned kõige lõppu, miks ta seda tegi küsimärk? Jah. See on hea küsimus. Tulles tagasi selle nimekirja juurde, siis The Murder of Sonic the Hedgehog. Suurepärane premiss. Premiss on see, et Sonic on surnud. Miks sa vihkad Sonicut nii? Spoiler! Lõpus selgub, et on elus. Kes oleks osanud arvata? Aga see mäng siis valetab meile. Jah. Ei, no põhimõtteliselt sa uurid tema mõrva. Aga lihtsalt, et tuleb välja, et mida päris. Kas see on siis nagu midagi taalist, nagu Michael Jackson tegi, et selle jaoks, et võlgadest vabaneda ja oma nende muusikukarjääre ära tappa, siis mängid, et oled surnud? Millal see tõigi? Ah, praegu? Jah. Ja siis nagu Sonic teeb ka seda. Jaa. Selle jaoks, et uuesti nagu Super Marioga konkureerida. Ja seal on link olemas, sest Michael Jackson töötas Sonic 3 kallal muusika puhul. No võt. Kaudselt vist või natukene. Ei, ta vist töötas, aga ei... Aga mitte palju. Nõus panema oma nime sinna alla. Mingi kamma hea oli, et mitte nagu mitte. Väga mahukas. WrestleQuest... Tore siuke lugu, aga mitte nii meelde jääv ja mitte parim lugu. Jah, see nii palju, kui sa oled sellest rääkinud, siis ta tundub siuke tore, aga kohe kindlasti mitte selle kategooria väe. Ja seal oli mingi Vader podcasti spin ka küljes, aga seega ma ei tea miks. Kas Mortal Kombat ühe lugu on sama juustune kui seda oli 11? Mina ei tea, mina olen pettunud selles pigem. Võtama. Aga 11 lugu sulle meeldis, jah? No jah, ma olen meeldis nagu see 9-10-11 moodustasid ilusa tervik, aga nüüd nagu Mortal Kombat 1 on jälle üks versioon algusest peale, nii et see nagu muutub tüütuks ja enam ei viitsi. Ja lõpus on see kõrdi multiversumi suur pundaronamine ja see on ka tüütu. Aga niimoodi juhtub, kui sa alustad seeriaga otsas peale ja siis mõtled, et sa nüüd teed kõigele eelloo. Kõige tegelikult on ju olemas meil ju eellood. Ja siis veel ühe korra. Ja siis veel üks. Ja siis veel üks. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Ma tahaks öelda seda, et Like the Dragon Gaiden on selle aasta üks parimaid pisarakiskujaid. Jaa. Sest lõppa oli päris vesine. Jaa, aga see nagu natukene eeldab, mitte nagu
100%, mm-hmm. ilmselgelt, sest ma, mul hakkas ka kurb, aga see natuke ikkagi eeldab teadmisi ja natukene, et sa oled mänginud seda. Mm-hmm. Vähemalt 7. Ja muid numbrid ka. Mm-hmm. No. Põhimõtteliselt kõik, kui sa tahad, no, maksimaalselt yeah, saavutada yeah. seda naudingut. Aga lugu oli väga hea. Ja, Master Detective Archives, see on lihtsalt selline tavaline müsteerium, et oled kuskil võõras linnas, mis on saladusi täis ja siis üritad aru saada, mis need saladused tegelikult on. Aga kuna ta ei pooleli, siis tähendab, et see lugu ei olnud piisavalt kaasav harv, et seda lõpe mängida. Nii. Marvel Spider-Man 2, tüüpiline koomiksi jaur, aga ei suutnud tõusta emotsionaalselt nendesse kõrgustesse, kus oli esimene osa. Kas sellepärast, et sul oli kaks peategelest ja siis ei osanud samastuda enam või? Mitte päris. Pigem nagu... Seal ei olnud nagu selliseid suuri panuseid nagu esimese lõpus on. Et või noh, nagu teoreetiliselt on need panused suuremad, aga lihtsalt nagu need ei hittinud. Aga niimoodi. Need ei olnud nii nagu Las Vegases. Need ei olnud nii nagu Veenases, jah. Nad ei olnud nagu nii isiklikud. Kas Tears of the Kingdomi lugu oli nii hea või? Ja mõist oli. See oli häid momente. Mm-hmm. Aga üldjoontes oli ta Zelda. Ah! No shit! No, mida ma oskan öelda Like a Dragon Kind and the Man Who Erased His Name'i kohta üldjoontest oli nagu Like a Dragon Kind and the Man Who Erased His Name. No. Just. Tavaline. Tavaline. Videomäng. No, videomäng. Lihtsalt oli algus ja lõpp. Ja siis keskel oli ka natuke asja. Just. Ja said nuppudele vajutada. Hästi palju. Jah. No selles suhtes loo mõttes Like a Dragon Gaiden on kindlasti meeldis mulle rohkem Mine nagu üleüldine lugu ta oli natuke, Tears of the Kingdom oli natuke nii killustatud ja lõpkokkuvõttes nagu need momentid olid ägedamad kui see tervik Ja see on nagu see, et ühtes ära, noh, see on ka tegelikult ju loo osa on see, et see on, teed selle oma kuridi dungeoni ära ja siis jälle seletatakse sulle täpselt sama asja, mis eelmises kolmes dungeonis, aga lihtsalt nagu uus tegelane seletab seda enda vaatenurgast, mis on põhimõtteliselt samasugune nagu kõikide nende eelmist oma. No võibolla see nagu, okei, loo osas ja siis ta nii tugev on, et ütleme, et ta oli nagu üleüldise videomängu kogemusena oli ta tugevam. Mängitavuse ja mis iganes asjad. Jah, võid maha võtta. Ma pigem nagu, ta oli siuke filler, et ma pigem jah, mõtlen rohkem Gaideni peale, et see oli nagu tõesti väga hea mäng. Mm-hmm. Nii, siin on ilusti 4. Ei oska sinuga vajalda Sludge Life 2 ja Paranorma Saidi osas. Sludge Life 2 lugu on sitaks hea ärkad pohmakaga vannist, sest sa oled ühe rappari manager, minu mõelest mäletamist mööda, ja siis sa pead üles leidma linna pealt sellepärast, et tal on video salvestamine. Okei. Okay. Mulle väga meeldivad need mängud, mis olgad sellega, et sa oled kuskil pohmakas ja mäletan see, mis juhtus. yeah. juhtus. Mm-hmm. Mõnelki teised videomängud on seda rakendanud. Ja Paranorma saite Seven Mysteries of Anja on lihtsalt kamp inimesi öösel linna peal üritamas leida teisi inimesi, kes on enda sarnased. Põhimõtteliselt kõigil on mingisugune mingi ese, mis annab neile võime ja siis nad peavad üksest ära tapma, et see nende ese endale saada ja siis kõik kokku koguda ja siis saavad mingi soovi täita. See on nagu tore thriller, aga Slice Life on lahedam, nii et võtame selle siia. Anna või kaks, ma arvan, et te vaja selita, mis on jõhkalt uus. Miks mul on tunne, et see võidab selle? No aga nii vist ongi, jah. No see mõttes mina ei oska teise kahe puhul mitte midagi kaasa rääkida. Ma saan aru, et seda Like a Dragonit ma tahaks proovida, aga ma arvan, et ma jõua tema nii kunagi. Älä meikki, ma proovisin see eest. Jah,
Paneme selle väikele, just see on. Klassikaline Soome sweep. Oi. Selles suhtes Lauri saab ka rahul olla, et talle meeldivad Remedy mängud ja segamängud. Mm-hmm. Jaa. Palju on Alan Wake parim lugu aastal 2023. Lisaks on head lood ka mängudes Sludge Life 2 ja Like a Dragon Gaiden, The Man Who Erased His Name. Whoop, whoop. Nii, meie järgmine kategooria. Siit on tõenäoliselt tegelasi puudu, aga kus juures, kui ma nagu mõtlen see 2023 aasta mängude peal, siis mul nagu isegi need mängud, mida ma mängisin, siis mul ei ole sealt nagu otseselt mitte kedagi välja tuua, et oleks ülimalt kõnetanud. Mm. See on kategooria, kus teie saate jätta enda valikud kommentaarides huvitavaleks lugeda, mis kes oli teie arvates parim tegelane. Nominendid on Alex Casey, Alan Wake 2st, Chai, Hi-Fi Rushist, Mr. Door, Alan Wake 2st, Seed, Final Fantasy 16, Pen, The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom ja Joryu, Like a Dragon Gaidenist. Nii. Ei, ma praegu mõtlen, kes see Penn oli. See lind, kellega sa seda kõrreti ma ajakirjanduse missiooni tegid kusti. See tont, jah. Ei, no, top 3 ilmselgelt. See tont. Ei, no, väga hästi, jah. Juba on eos ebaõnnestunud. Ma ju siis Penn ei võida seda kategoort. Ta oli tüütu tegelane minu meelest. Minust oli täitsa tore, aga ta nüüd ei pea kõige ägedam olema. Ei pea kindlasti. Joryu too oli lahe. Joryu, jah. Väga huvitav on näha niimoodi, et pannakse populaarse seeria esiotsa täiesti uus karakter. Ja miski pärast kogu aeg kaetakse teda kellegi teisega sassiaga, no mis teha, on nii sarnane. Siidi panin ma siia eelkõige sellepärast, et ta on siuke cool. Kas on see peategelane? See on see, oota, ma otsin sulle pilt. See on Sidolfus. Parimate tegelaste alt ma ütlen ausalt, et siin sa pead ise valima. Okei, ei tea, kes ta on. Sa ei ometi kohed mängid Final Fantasy 16. See oli isegi pilte vadanud või? Mis ma vaatan näis pilt? Jah, võiks ju. Panen nöökapi peale pildid. Jaa. Ma tean, ma panen endale telefoni niimoodi öökapi peale laadima, wireless laadija, ja siis panen sinna selle screensaveri. Seedist. Final Fantasy 16 lihtsalt screenshotid hakkad niimoodi slideshowne teema. Ja kui küsitakse aasta lõpus, oled sa mängid? Jaa, olen kõik tegelased. Ma olen kõik pildid ära vaadanud. Ei, sa võiksid nagu panna, vaata, kellegi let's play. Aga lihtsalt niimoodi kaadri haaval. Et see ei ole videona kaadri haaval. Aga sa oled ta nagu põhimõtteliselt konvertinud mingisugune 2 frame sekundis või miski siukseks. Ja siis siuke. Et läks nagu mingis liikuvus kaika. Jah. Nõkk. Nii, aga ma tõn siidi maha, sest ta ei ole nii. Rohkem ma ei mäleta temast midagi kui seda, et tal oli cool vibe. Nüüd vali välja, kumba Alan Wake 2 tegelane on parem ja siis on top 3 tehtud. No Alex Casey oli põhimõtteliselt Max Payne. Ja seal oli see nostalgi element, et hei, tal on Sam Lake'i nägu. Mis see The Door seal oli? Või nüüd see kõik pole mänginud nii kaugele? Mr. Door! Arva ära, kust ma ammutasin inspiraatsiooni tänavuseks aastalõppu saateks. Okei, siis ma sain aru. Ja kus üles ma jõudsin ka ise seda stuudiot kokku pannes tema videoteni ja siis ma... Seal on väga lahetud asju tehtud. Et ma sain aru, et ta algselt oli valitud mis nüüd ma oota Lance Reddick tema
teda kehastama, aga no, kuna... Ei ole enam teda meie seas. See ole meie seas, siis, siis läks liisk hoopiski... Nii, oota, kohe otsime ülesse. David Harewoodi kätte, kes on ka väga, väga hea selles rollis. Nii et suure pärane asendus. Chai on lihtsalt suuke lovable goof. That's it. Aga siis ma arvan, et me peaksime jätma kaks Alan Wake'i ja Like a Dragon'i peategelase ära. Toi! Jah. Toi. Ega Jail ei ole tõesti midagi, lihtsalt on siukest, veits on siuke, ta on fun, aga ta on siuke stereotüüpiline. Kas nüüd toob see, et Iori on võidab selle pärast kõige unikaalsem? Kõige unikaalsem, ei, see on lihtsalt pool naljaga selle pärast, et see on ikkagi Kirju. Ja. Mina paneks... Spoiler! Spoiler! Oi, blin! Keegi ei oleks osanud arvata seda. Mina võtaks Mr. Thor. No kui see nii ütled. Mr. Thor! No jah, selles mõttes, et see oligi nagu me leppisime kokku sinu list, sest et mina oleks nagu Alex Casey pakkunud, sest ma olen tema kainsana siin kokku puutunud, aga ta ei olnud nagu nii lahe. Ma ei hakkanud avatari neid smurfe pakkuma. Sest sa ju tead kõikide neid inimesed. Absoluutselt. Papa avatar. See pikk tüüp, see vähe lühem, see... Isa. See karvase sabaga. Aga see papa avatar ongi isa. Papa smurf. Avataridest räägime. Ei, no, papa avatar. Ma ütlen sulle ausalt, et avatarid on täiskasvanud smurfid. Aga smurfid on täiskasvanud. Kas ma mäletan õigesti, et smurfides oli ainult üks smurf naissoost? Ja smurfett, jah. Ülend kõik on mehed. Jah. See on... Jah? Nii on. Väga... Ja nad elavad kõik ühes külas. Kuidas siis tekivad uued smurfid? No, see ei saa ise, paneb mõtlema. No, küla vanemal on esimese õigus. Igal ööl. Iga öö õigus. Täna on selle päeva esimene öö. Just. No. Ma... Ühesõnaga. Parim tegelane aastal 2023 Mr. Thor Alan Wake 2 ning talle järgnevad Alex Casey Alan Wake 2 ja Jorju Like a Dragon Gaiden. Mulle meil see, et esikoht saab pruuni värvi. Ei ole, see on orange. On. Sinu jaoks on see orange. Äkselt värvi. Kas see nagu nüüd? Ma ei tea. Kusjuures vaata, seal on ahe selles, et meil ilmselt mõlemal on dark mode ja siis see kumab must läbi ja see on tõesti pruun. Issa, see on juba teie probleem. Ei, Sten. Ma vaatsin Steni arvutis, on jah. Tal on orange meil. Kas sa saad sellest aru, et me oleme enamuses praegu ja sa oled vähemuses? Okei, olge. Sorry! Pruun tiim võidab. Minu mõttes nagu dark mode oleks ära nii, et see on lihtsalt mode ja siis on nagu see light mode. Just. See on mingi erilistele. Nii, oota, ma üritan nüüd leida järgmise kategoori üles. Ma jätan vahele hääl näitled sellepärast, et siin on lihtsalt sait lässi ja meie, ma olen nagu see kogu aeg terve mingi kuu aega lihtsalt seisis kategoori tühjana sellepärast, et ma ei osanud siin panna midagi. See oleks olnud palju parima tegelase kordusi ja mõtlesin, et see ei ole nagu jätkusuutlik. Aga kas te muusikat kuulesite mängudes selle aastal? Mina küll kuulasin. Kas sa oled, kas on ka mingi muusika, mis sind siin nimestus kõnetab? Siit nimestus pole ühtegi kuulenud. Kas sa tahad siin nimekirja midagi lisada? Kas sa allanda midagi lisada? Ei taha, sest minu jaoks see aasta oli väga mängumuusika vaena. Tavaliselt üle? Ei, no üldiselt ikka on selles suhtes, et üldises plaanis viimasel ajal väga vähesed videomängud kõnetavad mind enda soundtrackidega, et pigem on nagu need mingid siuksed boomer shooterid, millel on päris äge mingi metal soundtrack on. See on see soundtrack töötab selle pärast, et ta lihtsalt nagu vajutabki seda 90-te metali nostalgia nuppu. Aga nagu iga aasta tegelikult on minu mõelest olnud mingisugune lugu, mis kuidagi jääb eriliselt meelde mingisugusest mängust, aga see aasta nagu ei ole tõesti. Kus oli see? Ma kuulasin ka neid asju. Okei, fuck. Võibolla see Tears of Kingdomi see ava lugu, kus see nii-öelda siis
nii-öelda tagasi keritult mängitakse tagasi seda mingit koorilaulu või mis iganes. Minu mõtlen, et mingid neid treileri mossi. Ühesõnaga, Von Trappi pere eripreem ehk parim muusika ja siin nominendid on Hi-Fi Rush, Theater Rhythm Final Bar Line, Sludge Life 2, Super Mario Bros. Wonder, Alan Wake 2, Stray Gods The Role Playing Musical ja The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Kui te ei taha midagi lisata. Ma ei tea selles suhtes, et see Super Mario Bros. Ma ütlen ausalt, mul nagu muusika mõttes on meeles ainult need mingid labiilsed helid, mis on ja mingi lälin seal taga. Et, nii, oota, ma lasen mussi natukene telefonist. See on nüüd Super Mario Bros. Wonder Final Boss. Ja see oli tõesti nii. See oli minu eest tuus. Aga see vajutab jälle 90 nuppu peale, noh. Kui sa nii lased seda, siis ta toimib palju paremini, kui ta seal lõpubossi osas. Kui seda lasta läbi telefoni, läbi mikrofoni. Minu, vaata, see... vaata, et sa kopi raigi seda. Ai, raudselt saab, sellepärast. See kohe võetakse ära, musegi näitan seda paili kaugelt juba YouTube. Op, sa ei saa sellega hadenida mingi jaab. Aga ma tean seda, et Alan Wake'il vist oli päris lahemus. Ja Alan Wake'il oli ju hästi palju mingi tantsud seene asja. Mis... Seal on, jaa, seal on see hästi bändi, seinas seina. Sul on kuredi ma Soome tangot ja siis sul on mingit sellest kuredi... Sündpoppi ja ma ei, mis iganes veel ootama ta on just seda ühte lugu lasta. Three Gods, mis kõrge oli? Pärast juba, Poe, This Road oli põhimõtteliselt iga selle Alan Wake'i seksiooni lõpus. Aga kift asja oli see, et nagu aja jooksul iga chapteri lõpus oli see natuke erinev ja läks natukseks mentaliks kätt ära. Nagu siuke veidraks, mingi 9. kõrgi seksiooni lõpus oli et nagu sellega tehti hästi palju. Et see on ka üks lihtsalt elementidest, kuidas Alan Wake kõiki nagu asju ära kasutas enda kasutas. See muusika, mis sa praegu lased, see mulle väga meeldub. Ma arvan, et sulle meeldiks Alan Wake ka. Kindlasti meeldiks. Kui nüüd päris aus olla, siis nii visuaalselt kui ka muus aspektis Alan Wake 2 tundub palju huvitavam kui esimene osa. Ma saan äkki seda tangot ka lasta sulle. Wake 2 kredima. Kas seda tangot seal sinu lemmikmehe saates ei lastada? Minu lemmikmehe saates? No, Jeff Keighley... Ei, see oli Poets of the Fall. See on ka üks hea näide. See oli see kredima muusikali element. Aga see on literally kredi Soome tango. Järved. Ahti and the janitors. Yödenöö. See oli kontrollis ka ju. Sarnane. Sarnane, jah. Ja. Siis see sama tegelane on ka kontrollis. Ja, ja. See on päris lahe, jah. Selles suhtes, et nagu üks on kindel, et Alan Wake 2 nagu muist oli hea. Hi-Fi Rushi ma mängisin nii vähe, see mulle väga ei kõnetanud mind. Oota, ma lasen ühte. Ma lasen igast, igast sellest ühe näitena. See on Hi-Fi Rush. See oli tuus nagu muist. Rock and roll oli see. Seda mingi edasiarendus peaks veel tulema. Aga nagu üldiselt nad lähevad sinna samas saati. Ta vai arenu nüüd. Aitäh, Sten. Nüüd enne ütlesin, et ma ei arenu enam, ma taan arenu. Areng seegi. Okay. Väga palju arengut teda see ei olnud, aga... See on nüüd Mina ei tea. Tore riffi rock. Nii, oota, lasma nüüd lasen asju, mis kohe kindlasti ei jõua top 3. Stray Gods Role Playing Musical, tore eksperiment, aga mulle meeldub, et nagu, noh, et hei, see on muusikal, see on tuus,
aga siis selgub, et kõik need lood on täpselt samasugus põhimõtteliselt mingi siuke aeglane soigumine ja midagi lõbusat vahele ei panda. Mitte, et see aeglane soigumine oleks halb. See on hästi kõik. Need on Laura Bailey ja Ashley Johnson. Tuntud mängust ka kui Blastovas. The Blastovas. My feet, everything I've learned, wasted on a girl who. Okay, tuus. Ja. Ta on nagu tuus, aga selles mõttes, et ei midagi siukest, mis nagu kinni haaraks. Ei nagu viitsiks kuulata pikalt seda. Laseme natuke Final Fantasy 7 remake'i soundtrack'i The Airbuster Boss Team. See oli tuus. See meenutab nagu Lordi mängiks. Aga lihtsalt, sest Theatrhythm, Final Bar Line. Tuus mäng. Hästi palju head mussi, aga kõik see on muusika, mida me oleme kuulnud igas Final Fantasy mängus enne seega. See ei ole nagu lihtsalt, ta ei ole originaalne, sellepärast ma ei paneks seda kuskile top 3. Aga ta on nagu väärt mainimist. Nii, mis me oleme kuulamata on Slice Life 2 ja Legend of Zelda. Teeme selle tiiruga ära. Laseme natuke kõigepealt. Kas see midagi Super Mario'd klasida? Jaa, taine lasi. See boss team. Okei. Okay. See on nüüd see Zelda main team. Main team. Epic shit. Eepiline jah, aga nagu... Ta ei ole nagu selline... Ta veits on meenutab seda, mis see Sony konsoolil see Samurai mäng oli see... Ghost of Tsushima. Jah. Veits seda. On küll, jah. Ghost of Tsushima oli tegelikult siit taaks tuus mäng. Kõik, mul tuli retsi tahtminud, et tirisõtte kingdom mängida. Kuule, sellega seoses mõiks selle ju selle mängutöö Ghost of Tsushima esinemise üles panna. Jah. Allan, sul jäi vissi nägemata, jah? Mis asja? Mängutööl, mille oli Ghost of Tsushima esinemine. Tussima. Tussima kangema, et pojad tulid ja et pojad ja tütred tulid lava. Nii, oota. Ja mis meil veel alles oli? Slice Life 2. Oh, baby. Funky shit. Oh, see ma olen mõidud. See on Toast One on põhimõtteliselt. Ühesõnaga on tehtud Fake 2, Slice Life 2. Miks mulle selle häälega meenutab see Pulp Fictioni need seeni, kus nad sinna alla keldrisse kinni pandi? Võibolla. Võibolla Veits Wing Ramsey vibe on küll. Kui sa hakkad mõtlema selle peale, siis jah. No, I'm pretty fucking far from okay. Oh yeah, see oli nice. Kolmandaks ma ei tea. Mõtleks Hi-Fi Rush võibolla isegi. Jah, tead, ma kaldun ka sinna vist isegi. Sest on nagu... Sorry Mario. Jah. Mida te siis nüüd sa valisite? Panen sulle kõik. Yeah. Slash F2 okay. Ja Hi-Fi Rush. Yeah. Eks siis kõik, kes said kahed. Yeah. Ja ma praegu ütleks, et mulle nende kuuldute põhjal meeldib. Slash Life 2 kõige rohkem. See on eriti kuldkallakese mõelda, see on viimasena. See on kõige parem. Fucking recency bias. Mis aasta mäng on? Ma ei tea, mis detsembris ilmus. Avatar. Ei ole te Crew Motorsest. Oi, blää. Ei, fine by me. Minu on kõik on head, tugevad konkurendid. Aga siis selle LMV 2 või? Ära või kaks on ka väga hea. Ta on mulle meeldab nagu, kui võrit mitme külg need on. No siis vali ära. Ei no, kõik on hea. Heake nagu teeme ära või kaks või. Klassikaline. Palju õnne! Von Trappi eripreemia. Von Trappi pere eripreemia, ehk parim muusika aastal 2023. Alan Wake 2! Ja ühtlasi ka väga hea muss on Slash Life 2 ja Hi-Fi Rushes. Up. Boy! Yes. Tulistame edasi. Suurim üllataja 2023. Hi-Fi Rush. Metroid Prime Remastered.
Mac Pixel 3, WWE 2K23, Chia, The Murder of Sonic the Hedgehog, Disney Illusion Island, Quake 2 Enhanced Edition, WrestleQuest, Robocop Rogue City, Like a Dragon Gaiden, The Man Who Erased His Name, SteamWorld Build, LogiArt Grimoire, Sonic Superstars ja Lego Fortnite. Aha, Steam just panin Sonic Superstars sinna. Jah, selle võib kohe maha võtta. Ei või. Okei, järgmise ringi kutame maha. Sa lihtsalt teed Raineriga seda mängu nii maha. Tegelikult on ta väga tore 2D Sonicu mäng. Aga ta on basic. Heal juhul, Ma ütlen ainukene, mis jah, tema puudus on see, et on liiga fucking kallis, sest selle 5 tunni sisu eest 60 eurot küsida on natukene liiga palju. Suurim üllataja selles suhtes, et nii palju raha küsite, what the fuck? Ei, no, kas tema... mitte Call of Duty viimase lugu pole lähem vä? Vist isegi on, jah. Ja. Aga samas, multiplayer. Call of Duty see peab soonikud mängima. Tõsi, juba on suur üllatus. Jah, suurim üllatus. Paneme Call of Duty ka siia. SteamWorld Build üllatusin, et mängisin demo pikalt. Aga Game Passis rohkem enam ei viitsinud. Üllatus, oh fuck, tund aega demo mängin. Ei mängis isegi mitte. Aga siis sellisel juhul ma paneks siia Against the Stormi. Mm-hmm. Against the Storm läheb siia kirja. David Diver oli ka tegelikult päris suur üllatus. Oli küll, ootame teeme nüüd siis. Teeme nii, et ma võtan pärast tagasi Against the Storm. Ma üllatun iga videomängu peale, mida ma tavast mängima hakkan, siis ma vaatan enda riivulisse. Oh, mul on see! Nii. Ja sa avastas seda just peale seda, kui sa olid just digitaalselt ära ostnud omale. Just. Chia oli tore. Panin ka sinna päris palju tunde, aga nagu lõpuni ei mänginud seega, no. Aga siuke hästi nunnu, siuke pisike avatud maailm oli ja sai paadiga sõita. Nii, aga nüüd Sonicud võib maata. Miks meil Quake siin on? Sest Quake tegelikult oli üsna, siis ta tuli põhimõtteliselt ei kusagilt, sest sellest ei olnud väga varasemalt räägitud. Ta vist enne seda, see oli vist seal kuridi Quake onil on ju. Ja siis enne seda ta lekkis minu mõnust või mingit juhut lekkis. Eks siis nagu täitsa tühjast. Jah, aga ta on nagu... Ja ta oli väga, väga hea remaster. Isegi mulle meeldis, ma panin ka sinna päris mitu tundi. Ma vist korra proovisin ja siis ma saan aru, et ei. Quake 2 on väga siuke mäng, et kas sa armastad seda või mitte. Siukest vahepealset tunnet selle mängu kohta vist ei saa väga omada. Vaatame edasi. Logiart Grimoire oli lihtsalt järjekordne Picrossi mäng üleüldises plaanis, seega see ei olnud nagu nii suur üllatus, et ma jään seda nii kauaks mängima. Mina tahaks öelda, et Robocop oli väga hea üllatus. Jah. Sest ma actually mõtlesin, et see toob mingi räige pask. Jah, sama. Ja... Kus juures need esimesed mänguvideod ja mingisugused intervjuud arendajatega, need nagu jätsidki sellise mulje, et nad läksid nii risti vastupidi seda teed, mis sa tegelikult oleks eeldanud sellisest mängust. Ja siis, noh, kas keegi seda täisversiooniga mängid, on võib räägima, et... Sellest mahukast temast räägime. Jah, ainult mahukast temast, jah. Sest nagu mina arvan, et kui ta nüüd siin on uuel aastal sooduses, see tuleb, siis ma võtan ta liigi. Jah, sama. Ta on juba praegult Xboxi peal sooduses. Ah, on või. Kui suures sooduses? Ma ei mäleta, aga vist 40 naada. 3,5%. Deluxe edition, mis ta oli mingi 40 naa. Ma ei viitsi mingit deluxe edition, mis ma saan selle eest? See ei ole digitaalselt paht. Tony Hawk 1 plus 2 naa. Remake'i kuredi skinni või? Ma ei tea. See, mis see piimase filmi oma või? See kuredi ma must sõke kuredi ma mingi koonus nägu oli reisku. Mingi sõike asi, oota, Robocop Remake. Aga siis ma isegi võtaks selle deluxe editioni, kui seal saaks ka selle Android kappi. Skinni. Okei. Okay. Issand jumal, see oli papseeritud pornograafiline. Kas te ei mäleta seda filmi või? Siukene. Mingi punane kuridi visor siin. Ma ei ole seda uut filmi üldse näinud. See on hea, ma arvan. Jeesus Kristus. Ja ära vaata. See oli suhteliselt masendav.
Ma jään selle teadmisega, et need vanad filmid olid päris lahedad. Jaa, tõsi. WrestleQuest oli ka siuke tore ja delete. Mm-hmm. Nüüd sa võid Sooniku ära kustada. Tavai, Sonic Superstars läheb. Ja yeah, The Murder of Sonic the Hedgehog võib täpselt sama soojaga mm-hmm. minna. Oli selline üllatus, oli see, et oli päris hea, aga lõpp oli siuke frustreeriv jaur seal. Kas sa kõdus net vahepeal ära või? Ma ei tea, miks ta ei uuenda mu seda? Ma ei tea. Okay. See on hea küsimus. Mul näitab... ma küsiks selle peale, et kas Like a Dragon Gaiden oli... piisavalt hea üllataja. Selles mõttes, et on Yakuza mäng. Mm-hmm. Ja me teame, et Yakuza mängud on kvaliteetsed. Mm-hmm. Aga kas ta üllatas? No selles suhtes mitte. Mind mm-hmm. üllatas see, kui palju ta sest mängust rääkinud olete. siis ta jääb. mm-hmm. Siis ta muidugi jääb. MacPixel 3 tore minimängude kogumik. Üllatus oli see, et tegin läbi. Tõus. Mm-hmm. Ma tean, et sa tegelikult tahad, et võidaks Lego Fortnite. Ei. Kindlasti tahad. Ei taha. Mm. Okei. Okay. Mind sa ära kustata? Ei, vasta alla. Ma kustan ära selle. Äkki ma tahan mängida seda. Kustata ära. Lego Fortnite väga tore üllatus oli. Aga mitte kõige suurem. Ah? Ja sinna paika ta ei. Sinna paika ta ei, ma olen nagu ikka siin edasi mänginud, aga ta nagu, mida rohkem sa mängid, seda vähem on sul teha küll. Selles suhtes on... See minu mõttes hakkas juba suhteliselt ruttu peegeldama, et ta on nagu tühi. Mm. Minu kõige suurem probleem see, et sul on nagu neid kõredima... Sa pead nii kaugele reisima, et mingid kõredima ressursse saada. Aga see on ju alati sellest mängude puhul. No jah, aga siin ikkagi... Aga see on vähemalt nagu teekond sinna põnev. Just, et ma mäletan seda, kui Valheimis esimest korda sa nagu järgmise saare peale läksid ja sa hakkasid seal Tyranit kaevandama, siis vahepeal oli see mingi veemadus tuli ja siis oli kui kused täisena seda parve peal. See ei lähe. Minu mõttes nagu nende ressursside vaata see, et kui nad tekivad tagasi uuesti ja see võttis nii kaua aega ja siis ma lähen sinna kuredi ühte koopasse, mis on piisavalt kaugel juba. Mm-hmm. Ja siis oled seal alguses, mõtled, fuck siin alguses ei ole midagi, siis lähed aina sügavale ja siis mõtled, see on nii tüütu tagasi minna. Et see ei ole nagu ära spoonind uuesti, jah? Jah. Okei. Okay. See nagu veits muutus tüütuks. Aga nagu, et üllatus oli muidugi see, et on piisavalt lõbuse kaasaar. Mm. Ja tasuta. Ja tasuta muidugi eriti, jah. Aga võtame selle Like a Dragonin Gaideniga maha. Mm. Et ta ei ole ikkagi nii suur üllatus. Oi, meil on siin Hi-Fi, Rush, Metroid Prime, WWE, Disney, Illusion Island, mille me kohe maha võtta. Disney võtame maha, jah, sest et fuck Disney. Okei. Okay. Ma arvan, et mäng oli aus. Ei, ta oli selline tore lastakas. Baby's First Metroidvania. Selles mõttes oli teha. Aga üllatus oli jälle see, et ma tegin läbi tabige. WWE. Kas oli nii suur üllatus? Üllatus seisneb selles, et ma mängisin mingi 15-20 tundi seda. Mis oli viga? Mängisin seda konkreetselt, eksklusiivselt seda kredi managing simmisel. Mm. Ja see oli tuus. See oli jõhkralt tuus. Aga nagu kui sa mängid seda tavalist game moodi, kus sa pead kaklema vendadega, siis, siis enam ei ole nii tuus. Okei. Okay. Okay. Ja noh, see on nagu personaalne üllatus. Kas sa tahad selle alles jätta? No, praegu veel jätaks. Ma arvan, et siin on piisavalt asja, mida nahku saata. Nagu näiteks? Noh, ma ei tea Against the Swarmi kohta midagi. No ma tean, et ei tea, aga see oli reegelt. ma tean, et sa ei tea, mingi koti, aga see jääb. Jah, okei, tegelikult ma lihtsalt asjan korra selle mänguga märgi maha pannes, ma tean, et on hästi spetsiipiline ja minu jaoks oli ta päris meeldiv üllatus. Mm-hmm. Ma vaatan, et Andri teeb täpselt seda sama asja telefonis, mis mina vahepeal paneb dokumenti kinni ja siis uuesti avab, et up to date hoida enda... Ma lootsin, et see muudab midagi, aga nüüd ma üles seda dokumenti. Keri veitsi veel üles, just sinna või. Live kommentari, kus kohas see on? Nii, vahest visit sai. Roosa võiks vaadata seda praegu, siit teeb, oh my god, te olete nii boomerid.
Nii, kuuendas näite. Aga kumba sa tahad hoida, kas Against the Stormi või Dave the Diveri? Selles mõttes, et ma arvan, et Dave the Diveri on suurem üllatus kui Against the Storm. Mm-hmm. Dave the Diver, see kuidas ta nagu nii päris, nii paljudele inimesteni jõudis levelis, kas või on päris suur üllatus, jah. See oli isegi Ago ütles, et ta tahaks seda mängida. Mm-hmm. Peal ääle on võik kahte. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus. Kas ma peaks demo proovima Steam Decki peal? Sellel on demo või? Ma ei tea. Ei. Või sa lihtsalt ossid selle mängu ja siis... Ma lihtsalt ossin selle mängu, jah. Mm. Eriti rahapas, vaata lihtsalt. Praegu ma lihtsalt ostan selle. Praegu 20% ootsam, nii et sa võid osta küll selle. Kas nagu käisin toidupoes ja jätsin mandariinid ostmata? Mm. Selge. See on rets ohverdus. See on tegelikult, ma tean, kui väga sulle mandariinid maitsevad, nii et see on väga suur ohverdus. Buy Dave the Diver special promotion offer ends January 4, 15.99. Nice. Et selles mõttes, et... Dredge ja Dave the Diveri kombo, mille mina asjan oli, on 31.26. Kas Dredge on siis kallim mäng kui Dave the Diver? Jah, on küll. Siis 18.74 päris üllatav. Mis on veits on hea sellepärast, et Dredge on lühem mäng kui Dave the Diver. Jõhklab palju lühem. Dredge teed mingi 8 tunniga läbi, aga Dave the Diveris võid vabalt mingi 30-40 tundi siis lükata. Ma olen Dredge mänginud 8 tundi ja mul on 300 kuradi ma hunjaki veel otsida. Mis kolm hunjaki? Kolm kala või? Ei, need kuradi ma, mida see tüüp tahab. Need kuradi relikid. Ah, okei. Okay. Selle järgi arvestatud. Mm. See peaks olema. Tead, missagi, minul vist teed mingi kalad püüdmata lõpuks. Sitte nendes kalades, neid on nii palju. Ära ütles, on kalapüügi mäng. Sitte nendes kalades. Meres kalu palju. Jah. Yeah. Mina võiks kõiki välja, kui ta meil siin veel alles on. Jah. Yeah. Misegi tegelikult tahaks Hi-Fi Rushi välja visata, sest ta... Aga viskame mõlemad siis välja. No viskame mõlemad siis välja. Sest... Ma ei tea, ta nagu minu jaoks ei toiminud selle wow. Ja võibolla tõesti. Et ta oli siuke tore. Ja nüüd meil on neli asja. Metroid Prime, Remastered, WWE, Robocop, Dave the Diver. Miks on WWE seal? No fine, ma võtan ära, siis Jesus Christ, fine. Meil on esikolmik on olemas. Nii. Metroid Prime, Robocop ja Dave the Diver. Mina pakuks konsensusena välja Robocopi. Mina tahaks ka pakkuda. Jaa, lihtne. Nagu ma ütlesin konsensusega. Päriselt selles suhtes, et see nagu reaalselt kõik nagu eeldused olid see, et see mäng on nagu pask. Jah, aga ei olnud. Ei. Mm-hmm. Seega, palju õnne. Suurim üllataja aastal 2023, Robocop, Rogue City. Samuti head üllatused Metroid Prime Remastered ja Dave the Diver. Kas Robocopi mäng oli kunagi selle Super Nintendo peal ja Nessi peal ka? Jah, oli küll. Ja. Just nagu mõtlesin, et kuidas, no loomulikult pidi olema, sest tollel ajal kõikides sellises filmis tehti mäng. Isegi Terminator 2 mäng oli. Ja, minu mõttes oli esimese Xboxi peal oli ka üks Robocopi mäng ja siis GameSpotis ilmus arvustus istud jumal, kas endine Giant Bombi Alex loetles kõik asju mis ta sama raha eest saaks poest osta kui see mäng oli Kõlab hästi. Ja. Kas see mäng oli siis nii halb? Mäng oli nii halb, jah. Okay. Mm. Aga sellest mängude puhul on see, et sa võid ju tegelikult kõige lahedama asja teha, aga sa kõnetad selle mängu kui ainult meie vanuserühma. Mm-hmm. Sest et nooremad ei mängi Robocop, nad ei tea isegi see Robocop. Ma arvan, et isegi sellised 25-aastased võibolla ei tea. Ükskõik täiesti mõne. Sellel ala olid juba Harry Potterid, kui nemad noored olid. Harry Potter, minu keldris. See oli okay. Kappi all ju. Iga täes, järgmine kategooria. Minu see on kategooria. Minu ja Alloni kategooria. Mm-hmm. Parim Nintendo mäng. Kas ma nüüd võin ära käia kuskil? Sa võid ära käia. Nominendid on Fire Emblem Engage, Metroid Prime Remastered, F-Zero 99, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Master Detective Archives Raincode, Pikmin 4, Super Mario Bros. Wonder, Super Mario RPG, Detective Pikachu Returns, Bayonetta Origins, Zeresa and the Lost Demon, WarioWare Move It,
Kirby's Return to Dream Land Deluxe, Advance Wars 1+2 Reboot Camp, Pikmin 1+2 ja Disney Illusion Island. Ma praegu seda listi vaadates mõtlen, et kas meil on midagi vahele jäänud. Mõtlen ka, aga minu arust tundub... Aga see tundub üsna täis list selles. Yes. Mis... Kas need on kõik nüüd enda mängud, mis sellel aastal ilmusid? Yeah. First party mängudest küll. Kõik eksklusiivid. Yeah. Eks siis, et kui mina tahan Nintendo Switchi konsoolis, ma pean need mängud omal ostmas, need on need ainsed, mida ma osta saan. Ja... Ei, no sa saad kõik ostada. Ei, sa saad osta eelmist aastat mängu ka. Ja need on need mängud, mis täna või ilmast. Esimese asjana mina tahaks kohe öelda, et see Pikachu mäng viskan ahu. Jaa, see ei olnud nii hea. Kõige üllatavalt kena. Mm-hmm. Ja järgmisena Super Mario RPG ka. Jep, see oli minu esimene valik. Mõtlen ausalt, et Super Mario RPG mäng on... Hästi tore mäng sellele inimesele, kellel on varasem kokkupuude originaalmänguga ja kes mm-hmm. juba sel ajal seda armastas. Nüüd läheb raskeks. Pikmin 1+2. Ei, jah, vabalt. Sest siin on ilmselt parem valik olemas. Mm-hmm. Kirby's Return to Dream Land Deluxe. Mina kus juures tahaks öelda, et see oli väga hea mäng. On see top 3 mäng? Ei, top 3 ta kindlasti. Vaat sellepärast, mm-hmm. sellepärast lähebki. Mm-hmm. Disney Illusion Island ei ole top 3 mäng, mm-hmm. aga kuigi tore. WarioWare ka äkki või? Ma ütleks enne, Advance Wars 1+2 ei ole ka top 3. Kus juures see mäng jäi mul mängimata? No, vaat siis. Ja nii palju, kui ma olen tagasi siit, et see mängu kohta kuulnud, siis ma ilmselt ei mängi ka seda. Mm. See visuaalne stiil tüütab hästi kiirelt ära, et nagu see taktika osa on tuus, aga nagu sa vaatad neid kredima... Eks siis lihtsam on originaal kuskil emulaatori peal mängida. Tõenäoliselt. Nii, palju meil siin on veel? Bayonetta Origins. Mina viskaks selle minema. Oli tore. Mm-hmm. That's about it. F-Zero 99, hästi lahe take nendes Nintendo Battle Royale mm-hmm. mängudes, aga mängisin seda ühe õhtu innuga ja mitte rohkem kunagi enam. Jah, võid maha võtta. Nii, Master Detective Archives taaskord tuus, aga ma ei teinud seda lõpuni, ma ei keskendunud sellele väga mm-hmm. palju seega. Ma arvan, et on mänge, mis väärivad seda esikolmiku kohta tunduvalt rohkem. Jah. Nüüd läheb veel keerulisemaks. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ma praegu nagu vaatan Super Mario Bros. Wonderit ja Pikmin 4 ja siis ma mõtlen, et nagu tegelikult mõlemad olid väga lahedad. Mm-hmm. Aga üks nendest peaks minema. Mm-hmm. Ma enne kui sa mõtlen nii kaua, WarioWare Movie't on tuus. See oli ka veel siin. Aga see on põhimõtteliselt... lihtsalt järg sellele heale vii varjuveerile. Mm-hmm. Ja kui nagu, kui need asjad töötavad, siis on väga hea, aga vahel nad ei tööta. Oota, tead, üks mäng jäi meil panemat siia. Everybody want to switch. Oh, fuck! Ai, see tuleb hiljem teises kategoorias. see saab eri preemia. Me ei räägi sellest selles kontekstis. Minu mõelest me isegi pannud meelega seda just okay. selles kontekstis. Nii, 1, 2, 3, 4, 5... Fire Emblem Engage, Metroid Prime, Legend of Zelda, Pikmin 4, Super Mario Bros. Wonder. Mm. Ma teen juba Tears of the Kingdomi kollaseks ära, sest... Ai, tegelikult see tuleb hiljem, never mind, jah. Aga see on kollane põhimõtteliselt. Jah, ta on kollane. Mina ütleks ka, et kindlasti on kollane ka Metroid Prime. Mina, see on vist minu least favorites. Mm. Aga samas ma nagu mõtlen, et mulle tegelikult Pikmin 4 ikkagi väga meeldis. Mm-hmm. Wonder oli ka päris lahe. Mm-hmm. Tegelikult mulle meeldis, mis siia alles on, mm-hmm. mulle meeldis nad kõik väga palju. Minu oli Metroid Prime ainukes on nagu kõige kiiremini pooleli. Mhm. Aga leiame siis kompromissi ja võtame siit Metroid Prime ära. Ta vaiks. Siis mul tuli praegult selle mängu lõpp meelde, kui fucking frustreeriv see. Aga mäng oli väga hea. Nii, Fire Emblem Engage. Mina jätaks. Oli väga tuus. Ei olnud Treehouses, aga oli väga tuus ikkagi. Jah,
Selles suhtes, et Engage'i kõige suurem pluss oli see, et ta oli nagu lihtsalt toores Fire Emblemi lahingusüsteem. Mm. See oli tegelikult väga hea. Pikmin 4 või Wander, sina saad valita selle? Mina jätaks Pikmin 4. Tavai, see jätab Pikmin 4. Tears of the Kingdom. Parim Nintendo mäng. Absoluutselt. siin ei ole isegi nagu... siin ei pea isegi mõtlema. Parim Nintendo mäng aastal 1923 on The Legend of Zelda Tears of the Kingdom ja esikolmikusse mahtusid veel Fire Emblem, Engage ja Pikmin 4. Palju on kõikidele Nintendo omanikele, kes seda rumlist räägite. Mm-hmm. Ja. Rainer nautis seda seksiooni praegu. Ma arvan, et Rainer ei nõustu minu valikuga. Ma arvan, et talle Wonder Mail siin strop. Võibolla tõesti, jah, eks näis. Peab küsima siis. Mm-hmm. Nii, järgmine kategooria, hea lõbus möll. Ah, õigus, see ilmus ju ka. Üks lisa veel sinna, Octopath Traveler 2. Nintendo alla või? Ei, see ilmus ka see aasta. Okei, Octopath, kui me rääkisime sellest. Jaa, aga selles suhtes, et tegelikult ta kinda on siuke mängis, sest ta ilmus suht aasta alguses vist ka. Et... Kuskil sinna kõik. Igates, ühesõnaga. Mängud, mille me oleme ära unustanud enam vähem. Mm-hmm. Dead Island 2, Forspoken, Pizza Tower, Wanted Dead, Atomic Heart, Crime Boss Rocky City, Star Wars Jedi Survivor, Layers of Fear, Oxenfree 2 Lost Signals, Immortals of Aveum, Starfield, The Crew Motorfest, Counter-Strike 2, Hot Wheels Unleashed 2 Turbocharged, Forza Motorsport, Lies of P ja Octopath Traveler 2. Mina esimesena elimineeriks kaks alumist sellepärast, et me oleme neist enne rääkinud täna. Teeme nii. Mm-hmm. On aus. Kus juures see neljas mäng... Wanted Dead. See, mis mulle niivõrd väga meeldis, ma unustasin ära, et see aast ilmus ja päris tõega. See ei ole isegi nagu see siuke mängitud unustamine, vaid see on nagu päriselt mõnustas. Kui me räägime nüüd natukene, ma teen kiire ülevaat asjadest, mis tegelikult mul natukene on meeles, on mm-hmm. Forspoken, mm-hmm. Atomic Heart, sellepärast, et see on Blaust ja Immortals of Aveum näiteks. Starfield ka, sellepärast, et sellest ka on nagu räägitud igal pool. See oli lihtsalt Snoozefest. The Crew Motorfest, sina kogu aeg räägid mm-hmm. sellest, nii et sellepärast ei saa ma seda ära unustada. Ja video oli ka päris menukas ikkagi. Need on tiitlid, mille ma ära kustutaksid mm-hmm. kohe. Jaa, võta ära. Counter-Strike 2, ma arvan, et me ei saa seda ära unustada, sest et on Counter-Strike. Jah, et me kardame lihtsalt fännidelt kogu aeg. Aga me niiku nii saan peksa kogu aeg nende käest, et seda vahet, kas me mäletame, mäletame. Mm-hmm. Kas päriselt teed Island 2 ilmus see aasta? Jah, tuleb nii välja. Tahad, ma annan sulle veel parema asja. Paar nädalat tagasi ostsin Star Wars Jedi Survivori mm-hmm. ja mängisin seda. Mm-hmm. Lahe mäng oli. Ma vaatasin seda remekirja ja siis mõtlesin, oh what the fuck, see oli sel aastal. Nii et ma unustan selle kaks korda ära. Mina isiklikult tegelikult Oxenfree 2 viskaks siit välja, sest mul oli meeles, et see ilmus see aastal. See on aus, ma ostsin ka selle just endale. Mis asi on Layers of Fear? Kas see on... Uus Layers of... Õdukas. Layers of Fear, või oli Layer of Fear endame? Kas nad panid siit? Esimene layer ja siis on layers, jah. Okei, ühesõnaga, see on uus see, jah. Jah. Nii et. Crime Boss oli see, kus olid need filmi näitlejad. Jaa, see GTA stiilis mängiks. Rohkem nagu Payday stiilis. Või Payday. Okay. Ta oli nagu GTA visuill, aga Payday mm-hmm. gameplay. Ühesõnaga, see, sellest on ka räägitud tegelikult päris palju. Hot Wheelsist on lihtsalt suva. See on aasta suurim üllatus, et silmus. Jaa, selles suhtes, et ma... See on tõrna aimugi, et see tuli ja siis lihtsalt... Mina nägin seda kuskil vist juba Xboxi seilis. Võibolla. Ja siis ma vaatsin, et... Esimene osa on mega odav praegu. Ja siis ma vaatsin, et... Aha, see ilmus see aasta. Mm-hmm. Wait, see sai järje! Esimest on juhel, aga pestis on plussi ja kohtades see jõhkelt topi. Jaa, praegu ta on mingi kuuekaga või viiekaga. Aga see on hea mäng.
ta on tore, ta on okei. Okay. Ta on mul Steamis olemas, ta on nagu, Humble Bundle. Sa võid mingi paar tunnikest sellega või, et ta on jumal okei. Okei. Forza Motorsport, ma arvan, et selle me võiks välja visata, sest see oli levelis ikkagi üsna mõnda aega. Selle vähemalt. Me lihtsalt tunnustasime peale seda ära, kui ta tuli. Ja siis kui me saame aru, mis mänguga tegemist on, siis jah, me ei vaja siin ta mälla. Tead, eriti nukraks tegi, ma ütlen ausalt see, kui ma vaatsin Digital Foundry seda vastasseisu siis Gran Turismo 7-st teha Forza Motorsportist ja see nägi päris nutune välja, kui kefa see mäng nagu Gran Turismo kõrval välja nägi. Mulle meeldis see, mida Forza Motorsport hakkas leveli Discordis tegema, eks siis ta põhimõtteliselt tekitaski siuks ühissõitude teema ja kui see mäng oleks natukene parem olnud, siis ma loodan, et see asja oleks jätkunud sellisel kujul, sest tegelikult see oli nagu lahe traditsioon, aga kui Gran Turismo oleks arvuti peal, siis me oleks seda asja kindlasti palju rohkem teinud. Aga PlayStation võtab kokku ennast nüüd. Just. Dead Islandi kohta mina saan öelda täpselt nii palju, et ma mängisin seda, oli täpselt sama ükskõikne, aga laekasse ostetud Dead Islandi teesärgid on väga lahedad. Okay. Siis... Kas oli väike see reklaam nurgake? Ei, ma lihtsalt ütlen, et enne mõnes... aasta lõppu siis me peame ära kustutama sellepärast, et me ei saa reklaamida ägedaid särke mängule, mida nagu keegi mäleta. Jah, kustutame ära, mis mina mäletan. Ei, Dead Island 2 väga no, väga särgid. Kas see pizza tower oli see platform? Ja siis see on see nagu Wario need side-scrollerid. Yeah. Aga ma isegi nagu ei oodanud seda, et... Jah, seega see ei ole nii oluline. Rainer rääkis ka sellest Discordis aegalt ikka. Jah, see on selline Raineri tüüpi mäng. See on väga Rainer. Pizza. Jah, tõsi. Mina arvan, et top 3 võiks kindlasti jääda Wanted teed. Sest see on nagu see täpselt mingi hack and slash action. Aga miks meil on siin mingi mäng, mida me oleme ära unustanud juba? Sest selle point ei, ma just nagu selle point võiks olla see, et meil on mingid mängud, mida me oleme väga oodanud ja siis me oleme nad ära unustanud. Ah, ei, need on need mängud, mille sa oled lihtsalt ära unustanud. See oli see mäng, kus ma ütlesin, et peategelane veits meenutab kassi meie Discordist. Põhimõtteliselt meie Discordis. Põhimõtteliselt saab siia nimekirja lisada ka Everybody Want to Switchi. Mul tuli meelde, et, et ma panin selle kuskile kirja, aga selleks võin siia panna. Keegi laamendab. No nii, ühesõnaga, minu pakkumine, et on Layers of Fear ja Hot Wheels ära kustutada ja asendada see Everybody Want to Switchiga. Ja. Ja siis kolmik oleks Wanted Dead, Star Wars Jedi ja Everybody Want to Switch. Ja võidaks Star Wars. Ei. Ma ei oleks sellele vastu, aeges. Sest see on nagu veits. Veits on suurem mäng. See on veits, nagu tegelikult nagu päris suur. Veits veider, kuidas ma olen selle kaks korda ära võistanud. Päris suur mäng ja see nagu lihtsalt tunnustad ära. Wait, mul on see installitud. Mingi kaks nädalat tagasi mängisin seda. Hold the phone. Hea kõne küll. Ma isegi mäleta, millal see mäng ilmas. Märtsis. Okei. Okay. Äkki. Tore. Vist. Kõige unustatum mäng sel aastal oli Star Wars Jedi Survivor ja veel unustamisväärsed olid Wanted Dead ja Everybody Want to Switch. Järgmine kategooria, ma leidsin selle Want to Switch ülesse. See on aasta plaust, ehk aasta halvimad või suurimad pettused, suurem pettumused. Ja... Kas ma näen õigesti, et sul ei ole siin seda skämmängu? See on teises nimekirjas. Okei. Okay. Jah. Nominendid on Hogwarts Legacy, Advance Wars 1+2 Reboot Camp, Square Enix AI Tech Preview, The Portopia Serial Murder Case, Redfall, Everybody Want to Switch, Baldur's Gate 3, seletan hiljem, Detective Pikachu Returns, Sonic Superstars, Super Mario RPG, Silent Hill Ascension, Enchanted Portals, The Day Before, on ikka siin, The Lord of the Rings Gollum, The Walking Dead Destinies, Skull Rise of Kong, Mortal Kombat 1 Switchil, Last of Us 1 PC port, Modern Warfare 3 single player campaign. See on väga aus list.
Esimese asjana kustutame ära siit Baldur's Gate 3 suuri pettumus on see lihtsalt see, et mina, et kõik olid mega ekstaasis ja siis mina mängisin mitu tundi ja mõtlesin, millal tuleb nagu see, millal see klikk ära käib, et ma tahaks, et see klikk ära käib. Ma tegelikult enda poolt siis juba paneks ka siia, et tegelikult minu jaoks oli ta selles mõttes väga suur pettumus, et kuna siis, kui ta oli veel siis early accessis, siis oli ta reaalselt mõeldud paraleelselt arendati seda PC-le kui Macile. Ja siis vähe sellest, et Maci port lõpuks tuli hiljem kui PS5 versioon. Ja siis see ei töödanud ka veel normaalselt. Ja ta on tänase päevani Maci peal täiesti perses kui katki. Seda on nagu tõsiselt halb mängida. Aga Maci peal ongi halb asja mängida. Ei ole kus juures. Resident Evil 4 remake on fucking fantastiline Maci peal. See on ju ainus mäng, mis seal jookseb praegu. Ei, Village on ka seal. Kaks mängu. Ei ole. Aga mina lisaksin siia Forza Motorsporti. Minu jaoks see on aasta plaust. Top kolme vääriline kindlasti. Selged pildid. Ma käin kiirelt üle. Aga sa hakkasid rääkima sellest Baldur's Gate'ist. Ei, see oligi see. Mis hetkel sul see klik siis läbi käis? Mis põhjustas selle klikki? Mingi 4-5 tund. Midagi. Aga käis midagi. Jah, aga ma lihtsalt ei ole edasi mänginud seda, see ka nagu, et on tuus mäng lihtsalt nagu see alguse venimine oli mulle natukene nukker. Täpselt samamoodi Advance Wars 1+2 oli nagu hea, aga lihtsalt nagu see visuaalne stiil on sõike No ütleme siis niimoodi, et selle mängu puhul veits oli ootused olid võibolla kõrgemal ka. Võibolla, Aga samas me teadsime, mis see visuaalne stiil saab olla. Nüüd ühesõnaga ma lihtsalt sen kustutan ära. Käin siit nimekirja läbi. The Day Before keegi mänginud. Mis siis on? See on ka ei ole. Ma kustutame ära, sest see on ikkagi see. Lord of the Rings 3. Ei ole mänginud. Ei ole, siis ei kuulu siia. Oota, aga see pidi Switchile ju ka tulema. Võib olla. Ma tahaks seda kõige Switchile osta. Studio ennast kinni pända. Ei, aga vist isegi äkki pani või? Aga see igastas Switchile pidi veel ilmuma. Seal ma arvan, et annab eriti kole välja. Ma tahaks lihtsalt, ma tahaks niimoodi, et kuskilt saaks nagu eriti odavalt selle koopia, siis ma ostaks selle nagu palan Wonderworldi. Taidaalik, see ei pane ennastki. Okei. Nii, Walking Dead Destinys keegi on mänginud. Ei. Skull Rise of Kong. Mis asi see on? Mortal Kombat Switchil. Ma tean ühte meie ühistutavad, kes mängib seda Switchil. Nice. Last of Us 1 PC peal. Liiga palju negatiivse kommentaari oli ei saanud osta. Ja Modern Warfare 3 single player campaign. See on Call of Duty iga aasta. Ja see on kustutav kõik need asjad ära, sest need ei ole isiklikud kogemused. Mis siit saab veel ära kustuda? Detective Pikachu Returns on nagu, keegi ei oodanud sellelt, et see on mingi nüüd suur mega hit ja keegi ei pettunud selles nii palju, et oh no. Selles suhtes, et lihtsalt kurb on selle mängu puhul näha, et sul on nagu fucking ülirikas ettevõte, kellele need stuudiot kuuluvad ja nad ei suuda ikka midagi head välja lasta. Ei no selles mõttes see oli parem nagu tehnilisest aspektist vähemalt alguses kui Violet Scarlet. Scarlet ja. No jah. Miks meil siin on Harry Potteri mäng? Sest ei sellepärast, et ta on lihtsalt monotoonne tampimine. Esimesed 5 tundi, oh my god, ma olen Harry Potteri maailmast, it's the most magical thing ja siis ülejäänud 25 tundi on lihtsalt, noh, ok. Eks siis põhimõtteliselt oleks võinud need esimesed 5 tundi Baldur's Gate'iga ära vahetada? Jah, siis oleks sitaks jäänud, aga jah, mitte nagu kõige suurem. Ma ise mõtlen ka, et ei ole nagu plaust. Mul on küsimus, et mis osas sa pettusid Soonikus? Ma olen alati valmis andma Soonikule võimaluse. Ja ma ei uskunud, et see on niivõrd sit. Aga mis seal sinu jaoks sit oli? Fucking kõik. No. Okei, fine, ta näeb kena välja. Nii, ta mängib väga hästi. Juu, ei. Mis mõttes? Mängib ju. Rõve feel. Absoluutselt kohutav garbage. Ma ei tea. Ta mingi kredima ujuv pask. Ei, ta jookseb.
Ta ei uju. Mingid V-levelid võib-olla on, ma ei tea. On küll, jah. No näed, siis ujub pask. Aga kas ta siis jookseb vee peal või? Ei, ta on vee sees. Ujub. Ei, ta ei uju. Ta kõnnib. Sit hulbib. Ta kõnnib. Ta kõnnib. Aga ma ei usu, et see on top 3. Okei, fine. Kustatan ära. Super Mario RPG lihtsalt sõike not for me. Ta nagu otseselt ei ole pläustega ka sõike suur pettumus. Ta on lihtsalt hästi spetsiipiline. Ta on nagu väike pettumus. Et on, et ta oleks võinud meeldida, aga siis ei meeldida. Ma arvan, et pigem sa saad endas olla pettunud, mitte selles mängus. Square Enix AI Tech Preview The Portopia Serial Murder Case on tõenäoliselt üks halvimaid asju, mida ma sel aastal mänginud olen jutumärkides sellepärast, et see ei tööta. Ja nagu AI Tech, mis siin nagu nime kohaselt peaks sees olema, ei ole seal sees, mis on suhteliselt pläust värk, aga nagu samas mitte keegi ei oodanud sellest mitte midagi. Kas Starfield muidu oleks siia listiga mahtunud? Tõenäoliselt, jah. Jah, see peaks olema tegelikult küll nagu suurima pettumusena. Nagu see proportsionaalselt on päris korralik pettumus, sest ikkagi ootad, et Bethesda mängus saab avastada asju. Mm-hmm. Ei saa mitte sittagi, kõrdi lineaarne möllamine lihtsalt. Mm-hmm. Redfall oli lihtsalt No ütleme niimoodi, et Redfall oli juba eos. Jah, nagu ei väga ei oodanud sealt midagi. Juba esimesest trailerist alates vaatad lihtsalt ei. Aga sellest olimata kõik mängisid ju seda. Jah. Jah, siis see oli Game Pass siis. Jah, Enchanted Portals oli lihtsalt kef Cuphead. Aga sa ootasid sellest midagi või? Ei. Mis asi on Silent Hill? Silent Hill Ascension, holy shit! Mille peal see oli? Browseris. Jah. Sinu lähedal asuvas veebiaknas. Oota, vaatame, kas ascension.com. Sassia. Jaa, nii, sa logid sisse lehele ascension.com, nii, nüüd ta laudib natuke, nüüd ta laudisib tõenäoliselt pikka aega sellepärast, et see on rõve, rõlge rämps. Nii, nüüd me oleme siin Jeesus Kristus. Siin on mingit täiesti... Kas selle kohta saab üldse mäng öelda või? No põhimõtteliselt, ei sellepärast, nii, oota, otsime üles, kus kohas Arcane Libraries võibolla on see. Jaa, näe, siin sa saad mängida. Siin on Daily Puzzles, ehk siis sa vaatad mingit Silent Hilli teemaliselt, Silent Hilli teemalisi sellepärast, et ma ei tea, kus need connectionid on õhkõrnad, mingit videoklippe ja siis saad mängida erinevaid minimänge erinevatel päevadel, kui sul on Battle Pass ostetud, see on oluline, siis sa saad neid kõiki mängida iga päev. Aga meil on siin täna Stones, mis tähendab, et me saame mingit kõredima... Palun paane näe. Kivikesi natukene vahetada opsti ja saab teha seda match 3 läki. See on nagu see nice. Nii. Pebble või mis see This is a power up. Okei. Okay. Swapit kuhu siia. No näed, läks terve rida. Done. Tuus. See on päris hea Silent Hilli mäng. Nad on isegi selle match 3 suutnud nii ebaintuitiivseks jõudsaks teha. Oi, blää, see on ikka banger. Ma ütlen ausalt, et nüüd ma saan aru, miks see meie top 3 jäi. Jaa, nii, oota, kas ma saan minema? Jaa, skip. Mine minema, palun. Jeesus Kristus, ma ei viitsi, ma ei taha seda. Kus on escape? Saad uuesti mängida. Exit. Panna vist kinni see, jah. Aga siis kui need videod on, mis peaksid olema nii-öelda Silent Hilli teemalised, siis need on kõige halvemini kirjutatud, kõige halvemini näideldud asjad üldse, mitte lihtsalt nagu Silent Hilli seeres või videomängutööstuses või nagu, või ma ei tea, filminduses, nagu kogu meelelahutustööstuse peale kõige sitemad asjad ever. See on, teooriad käivad, et see on AI poolt tehtud, kuigi arendajad jutumärkides ütlevad, et ei ole. Ma arvan, et äkki AI saaks paremini hakkama isegi. Kindel top 3, ma arvan. Jah, sest Everybody Want to Switch on lihtsalt täiesti ebavajalik järg ebavajalikule mängule. Jah. Jah, ja, seal ei olnud keegi oodanud. Ütleme siis niimoodi, et ta oleks okei mäng siis, kui sa saad selle nagu konsooli ostuga niisama kaasa, nagu vaata PlayStationil oli see Astrobot.
Mm-hmm. Aga Astrobot oli väga hea mäng. No oli, aga ma lihtsalt ütlen, et nagu lihtsalt siukse nagu väikse tech demo on. Esimene oleks pidanud kindlasti. Ja, esimene oleks. Tutvustab sulle reaalselt, kui puldi omadusi. Just, aga see Everybody Want to Switch on täis kõnts. See nagu, see ei vääri isegi fucking 1 eurot. See isegi nagu ei väärinud seda fucking aega, mis ma sinna alla painin. Sa praegu ehitad tugevat keissi sellele, et ta väärib seda kohta siin esikulmikus. Ei, ma lihtsalt ütlen, et see on igate pidi siuke prügi lihtsalt. Kui meil on vanta Discordis ka läinud jut, mis mängud on prügi, siis see on kõige ehedam näide sellest, mis asi on prügi. Tegelikult see ei ole isegi prügi, see on kõnts. See on lihtsalt, see on kõnts. Okei, let's relax. Seega, kuna see ei puutu siis siia vestlusesse. Silent Hill Ascension, Forza Motorsport, Starfield. Pläust pettumus. Jah? Mm-hmm. Mis sa nüüd taas saad topi saada või? Top 3. On ju top 3. Ei, mõtlesin, meil Starfield on ka siin kirjast. Ah, Starfield, jah, õige. Ma ei ole siia pannud see pärast, et see nagu mõni või tahad või siis Starfield neljandaks? Sest... Minu jaoks võibolla Starfield oli suurem pettumus kui Forza mingis mõttes. Kuigi nad mõlemad olid üsna siuksed Semmast nagu mul kifad. Puudub Starfieldiga konkreetne kokku puude, sest ma kuulsin, mis te rääkisid sellest ja siis ma mõtlesin, et okei, ma siis ei proovi seda. Sa võid seda pensioneas, kui sul on tekivad uneprobleemid ja seda, et nagu hea tund, siis sa võid seda mängida. Eks siis praegu, jah. Ja. Ei, näe, semmast mina olen rahul sellega, et Forza Motorsport jõudis top 3. Mm-hmm. Jaakene küll. Aga Starfield või Everybody Want to Switches? No selles mõttes, et kui nüüd pettumusena võtta, siis pigem Starfield, sest Everybody Want to Switches nagu, ma ei tea, ma ei osanud midagi oodata, et see oli lihtsalt pask. Starfield, Forza Motorsport, Silent Hill Ascension. No... Plaust on siin ainult üks neist. Mm-hmm. Teised on lihtsalt kurvaks tegevad pettumused. Selles mõttes, et Silent Hill Ascension ei olnud nagu päris see, et mul ei olnud mingi tootus või noh, nagu inimestel ei olnud mingi tootus. Et see on ikkagi Silent Hill on ikkagi mingigi mainega tead. Seeria ja nagu siis, kui nad Konami tegi selle esitluse, vaata, kus tuleb. Hoia hobuseid korraks. Nii. Tuli praegult meelde. Metal Gear Solid Master Collection Vol. 1. Mm. Aga ma ei usu, et see on top 3. Ma arvan ka, et see ei ole top 3. Mm. Sest nagu, et isegi need nagu suurimad kurtad ei, ei olnud nagu see. No sest Silent Hill ja sest ma ei olnud isegi midagi kuulnud. Mm. See on nii hea lihtsalt. Häid asju jagata sulle. Panen Silent Hill Ascension võiteks. No see on jälle sinu listna. Fine, ma panen Forza Motorsporti võitik. Ei pea. Ei pea, aga... Võib. Aga võib, jah. No. Jah. Forza? Jah. No panen, mis Forza hoopis. Sest see tegelikult lõpkokkuvõttes oli veits nukkar. No minu mõelest see Silent Hill teda ei saa nagu mänguks nimetada. Ta on nagu pigem siuke mingi... Mingi assetite kogumandalisselt. Mingi multidissiplinaarne teos või? Mm-hmm. Kui seda kõik. Selge, aga siis aasta plaust ehk aasta halmimad või suurimad pettumused. Forza Motorsport võitis kõige suurem pettumus tänavu. Samuti pettumus Starfield ja samuti pettumus ja ühtlasi ka plaust Silent Hill Ascension. Mm-hmm. Palju on. Käime kiirelt läbi sellise asja nagu aasta Ämber. Ja nominendid on. Arendajad ei saa jätkuvalt AI-st üle. 10 000 koondamist. Jeffi auhinnad. Insomniaki leke. GTA leke. PlayStationi kesin aasta.
Super Mario filmi soundtrack ja The Day Before Scam. Mm, mis see Insomniaki lekka oli? See oli see hiljuti või? Jaa, see üsna hiljuti. Wolverine lekkis täie pasaga interneti ja mingid nende plaanid sellest X-Menide mängudest ja mängudest ja värkidest. Aga see nagu... See ei ole nagu nii hull. See ei ole nii hull, jah. GTA lekke on okei, eriti arvestades, kuidas nad selle tüübi nüüd panid ju teatmata ajaks sinna hullumaja on. See oli eelmise aasta lekke. See GTA lekke on veri värske, kui nagu... Enne trailerit. Ei, mitte see lekke. Mingi veel vastu. See on nagu viimaste päevade lekke. No nii, aga valgustame. Sellepärast siin jõulude ajal lekkis interneti GTA 5 source code. Ja siis mingeid plaane, mingit GTA 6 mingit asju ka, aga ühte kõige suurem oligi see nagu see GTA 5 source code ja siis nagu ühtlise avastati, et oot, GTA 5 oleks planeeriti vähemalt nagu erinevates järkudes plaan oli lausa mingiks 8 eraldi single player DLC-ks. 8-ks? 8-ks, jah. Aga noh, reaalsus oleks nagu neid olnud tõenäoliselt vähem okay. Ja siis pulli kahest räägite mingi dokumentides ja igasuguseid selliseid asju See kõlab väga aasta ämbri väärilisena, aga ma kuulen praegu esimest korda sellest Või see olingi kõige värskem asja siin Pühadri vahel PlayStationi kesin aasta, mis sa selle all Sest neil on, noh Spider-Man ilmus. Nii. Final Fantasy 16, mis on põhimõtteliselt third party. Uus konsooli ilmus. No, ja. Portal, mis on... Ei, no aga uus PlayStation 5 ka. VR ilmus. Ja. No nagu neil ilmus hästi palju erinevaid asju, nagu kui me praegu hakkame loetlema, aga nagu tegelikult aastal, kus on sitaks palju häid mänge, siis on... Üllatavalt vähe PlayStationi mänge. Mm. Jaha, üllatavalt palju Microsofti pahna. Ja, nad tegid väga palju asju, aga kuna nad ei toonud Grand Turismo arvuti peale, siis on kesin aasta. Siis on see eriti siis. Vapud viinamarjad. Super Mario filmi soundtrack on see, et nad panid sinna, neil on nagu, neil oli originaal muss olemas. Ja siis nad lõpus mõtlesid, aga paneks siia kõrredima... fucking geneerilist plausti, mis on igas filmis. Mis oli lihtsalt nagu selge. Tead, ma pean kurbusega tunnistama siin praegu avalikud ühte asja. See pole ikka Mario toonud. Isegi mina käisin seda spetsiooni kinos vaatamas, küll mitte eesti keeles. Siis ei loe, siis sa ei ole ju näinud seda filmi. Mis mõttes, ma käisin originaal keeles seda vaatamas. Stenni peale loetud versioon on originaal versioon. Jaa, see on kõige originaalsem üldse. Mis meil veel on siin? See AI onaneerimine on sõike sekundaarne probleem. Üldpildis, aga lihtsalt nagu sõike nukkara maadata. Aga see on see, mis tegelikult järjest enam valdkondi, mis on arvutiga seotud, see seda ei tuleb ja seda hakatakse enam mõtlema, et see on nagu paratamatus. Et ma arvan, et me ei peaks olema need vanamehed, kes karivad pilvede peale. Kõne täiesti teevad, siis on okei. Veits ma arvan, et... Aga kui mingi Ed Boon lihtsalt jagab mingit, oo, vaata, mis siin kõradi Meet Journeys kahe minutiga tehti, oi, kui tuus on siin on. Aga see on sellepärast, et tal ei ole kriitika meelt. See siuke asi võiks ära katuda. Üks top kolme vääriline, ma arvan, et on läks The Day Before Scam. Nii, see oli ikka korralik. See oli ka päris halb oli. See oli nagu põhimõtteliselt esimeses gameplay videost või trailerist alates öelda, et kulge poisid, te tulete tundmatu koha pealt lubata siuksid asju, et nagu kas see on scam vä? Ja siis ei ole, me päriselt teeme seda, me päriselt suudame kõik need asjad ära. Teostada ja siis, aha, mis tuli lõpus välja, scam. Oi, blää, kredi nelja päevaga stuts kinni, serverid kohe kinni. Kas nüüd see üks vist on kinni? Ei, serverid pannakse jaanuari lõpus kinni. Jaanuari lõpus, siis on. Seda mängu ei saa enam osta. Mingid vennad ostavad mingi kuradi mitme sotiga kuskilt kolmandatelt osapooltelt. Ja siis server kinni. Saad peale sunnitud refund, saad mingi 40 tagasi selle kolme sotjest. Platinum Gamesi mängi lenka mitte see aasta kinni või? Milline? See, mida Euronix siis 1 euroga sai osta. Babylon's Fall, see oli eelmine aasta või? Oli eelmine. Minu vast oli eelmine aasta. See on nii vana esis, see on jumal, kes seda mäletab. Mina.
Sest ma üks päev nägin osta.ees, et neid plaate müüdi päris kalli hinnaga. PlayStation 5 plaate. Okay. Mink 25 eurot see. What the fuck? No, keegi tahtis korralikult Skype'ida ikka, no. Jeesus Kristus. Sa võid vaadata palju. Minu mõelest oli osta.ee või kuskil Facebook marketis või whatever kohas. See 10,000 koonda, mis minu mõelest ei ole kindlasti top 3 vääriline, sest see on paratamatu. Jah, seda kindlasti. Liigutad asju. 21 eurot. Sorry, 21. Jesus fucking Christ. Aga PlayStation 5 logo on peal ju. Ja neil on saad, saad ilusa karbi. Aga sa selle mänguga ei saa ja mitte midagi teha, jah? Ei. Saad küll. Sa saad selle täpselt samamoodi seina lüüa nagu meil Call of Duty Ghosti plaat oli. Jah, saad sisse istuda selle. Mm-hmm. Päris valus on niimoodi. Mm-hmm. The Game Awards oli sit nagu ikka. Aga kas me lootsime sellest midagi paremat? Ei. Aga see oli lihtsalt nii nagu siuke disrespectful sit. Aga see on ju nagu, see oli natuke ette teada. Mm, seda küll, ootame parem. Oota, kas me siis saame üldse top 3 kokku või? Oota, tege, oli. Nii, väga hea. Ei, ärge pange täna. Mm-hmm. No, võiks ju saada. Fuck, ma ei saa seda praegu kirjutada. Tere. Nii, aga siis selles mõttes, et Day Before Scam on kindlasti top 3-es. Mm-hmm. No, tegelikult GTA leke tundub ka siuke päris. Aga siis ma nimetaks seda GTA leketeks. Sest et see leke, mille saab praegu rääkida, see tundub väga-väga suur, aga ma ei ole jõudnud seda üldse lugeda. Aga kõik need leked, mis selle, kuni selle traileri ja siis see mingi pilt sellest tehtud on ja kuidas siis seda mingit krypto kauplemisplatvormiga promoti kuskil. Ah, jah, jah, see oli päris, jah. Et selles mõttes, et nagu kõik need asja on tegelikult nagu lahe. Et pakuks välja, et praegu kaks tükki oleks juba siis GTA leked ja siis Day Before Scam ja siis oleks üks vaja veel, et noh. No ja, insomniaki leke tegelikult on ka päris halb. Ja. Seal on ikka jõhkralt materjali läks. Mm-hmm. Sest nagu PlayStation ja kesine aasta, noh. No neil oli piisavalt okei. Okay. Neil oli ikka nagu võrreldes Microsoftiga neil oli ikka väga hästi. Mm. See pea tootma palju. Toodata häid asju. Ja. Selge. Mina panustan The Day Before Scam ja ma ütleks ka seda. Yeah, teeme nii. Aasta ämber The Day Before üleüldiselt kõik, mis ta on. Ja, või oli. Või mis ta oli. Ja ka GTA ja Insomniaki lekked olid ka halvad. Halvad asjad. Aga järgmine kategoori on aasta banger, kus me paneme head asjad. Ja siin on nominendid. Sten ja Rainer Super Mario filmis. PlayStation VR 2, PlayStation Portal, hästi palju häid mänge, Alan Wake 2 eksperimentid ja kõik rääkisid, kui siit The Game Awards oli. Esimene on kindlasti top 3 vääriline. Jaa, teeme nagu, see oli väga, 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 väga lahe asja. Yes. Kas see tuli tänu sellele, et seda Sooniku või ei, või mis te seal 400 saates pilasite? Kõike. Kõike. Aga mitte päris. See oli nagu see oli siuke nali, et nad teevad castingut. Jah. et me võime mõelda, et see tuli tänu sellele, aga tegelikult me teame, et see oli selle, tänu sellele, et lihtsalt tegemist on väga andekate noorte meestega, kellele pakuti võimalus. Mina ütleks, et Tõrame oli üks päev ma kui mõtlesin, et oh fuck, puus valutab lihtsalt lampi. Ma olen selles vanus, kus nagu katsud puus, oh fuck, täna läheb ilmsitaks. Täna hakkab sadama. Top 3 vääriline oleks hästi palju häid mängega. Ja. See oli tegelikult väga bänger. Väga bänger aasta. Jaa. Me jätame selle lahtiseks tegelikult praegu, et vaatame natukene, kuhu see asja tüürib. PlayStation VR 2 oli väga hea edasiminek esimesest peaseadmest, aga ma pean sundima, et ennast, et seda mängida tavab tihti. Seal on ka see sama see sisu probleem ikkagi, seda palju sikka sellega Gran Turismat viitsid mängida? No lõppkokkudes on lihtsalt see, et nagu ta on füüsiliselt kurnav isegi, kui sul ei ole seda kõrjad ja ma motion sickness. Ja, aga see peas sul ongi puus valus, sa oled vana lihtsalt, sa pead treenitud olema. Isegi kui ma istun ja puus ei puuta asja. Tean, miks tal puus haige on või? Sest on peldiku poti peal liiga palju PlayStation Portalit kasutanud. Ma olen siia ma nüüd ainult ühe korra proovinud seda poti peal.
Ja siis kukkus potti ja siis ei julga tunnistada seda, et sa tegelikult ei ole seda enam. Sellepärast sa pildistama ka pole toonud ja et on kokkad riibud on peal. Seda on ilgelt sit nagu transportida. Jaha, mis on kokkad riibud ja tegelikult on küll ja mis sa paned nagu mässid teel järgi sisse või kilekõtt ümber. Selle ühe parema kangi all on mingi jõkkeri hunnitükk lihtsalt. Juhu, see on rõve. Sa läksid nüüd üle piiri alla, sa läksid üle piiri. Alati on keegi, kes viib asjad üle piiri. Alan Wake kahe eksperimendid, nagu põhimõtteliselt ma puudutasin ka neid, lihtsalt on see kooslus nendest erinevatest elementidest, videomäng, film, muusika. Üks ägedamaid momente selles mängus oli see, kui ma jäin ühte kinoekraani vaatama ja siis järgmised 18 minutit vaatasin seda ekraani sellepärast, et nad olid teinud eraldi lühifilmi, mis võib sul täiesti nagu nägemata jääda, kui sa ära tormad selt kinost. See on nii lahe, et me elame ühiskonnas, kus sa saad teha selliseid tooteid, kus on nagu nii palju ekstra sees, sest et muidu me oleme just ka mingi kulude optimeerimine, et sa suuda isegi neid asju teha, mida sa muidu tahaksid teha. Ja siis teeme 18 minutilise lühifilmi. Et kõlab väga hästi. Ja see oli lihtsalt tore, kui The Game Awards sai läbi ja kõik pasundasid sellest, et jaa, oli pasku. Sten, sul on õigus olnud kõik need aastad, see oli tõesti suhteliselt sit. Suhteliselt või? See ei ole suhteliselt. Tagasivõidlik peab ka olema natukene. Mõned on öelnud, väidetakse. Oli sit. Nii, ootame, paneme siis hästi palju häid mänge kollaseks. Ja ma ei teagi, ma olen nüüd kahe vahel. Mina paneks selle sitna. Selle sitna. The Game Awards. No mis te siis pane tahaksite? Alan Wake 2 on ka hea. Ma otsin, et seda PlayStation Portal panna. Ei taha. Selle pära panna. Aga paneme potti. Paneme siis The Game Awards. Aga... Banger on ikka... Noored poisid. Poisid, tavai, paneme selle. Aasta Banger 2023, Sten ja Rainer, Super Mario filmis. Vaatu, kui hea ise endale Aasta Banger tiitlit anda. Hästi palju häid mänge on ka Banger ning see on ka Banger, et kõik said aru, et Stenil oli DJ suhtes õigus. Kas me võtame selle ka? See kuidagi, me praegu tuleme alla tagasi, minu mõelest selle jätaks vahele ja räägiks, mis pole vitsi kolme. Jah, ma arvan ka, et ausalt öelda, ei fiili seda kategooriat lihtsalt. See fiiliks siis, kui parim fiil, mida ei fiili. Irooniline on see, et ma kustutan ära parima fiili kategooria, sest jah, sest see on sellised kesised tunded. See oleks töötanud siis, kui see oleks eespool olnud. Võibolla tõesti, jah. Lihtsalt praegu ei. Ja meie eelviimene kategooria ühesõnaga. Parim mitte 2023. aasta mäng sulgudes, mis pole The Witcher 3. Nominend on Max Payne, Max Payne 2 The Fall of Max Payne, Fortnite, Tetris Effect Connected, Sludge Life, Railbound, Frog Detective The Entire Mystery, Lego Builder's Journey, Control. Kellegi või midagi lisada? Ma korra mõtlesin, et ma tegelikult selle aasta sees mängisin ka seda 3DS peal Metroid, mis ta oli... Samus Returns, et see oli ka tegelikult hea. Oi, Jeesus Kristus. Andri, sul ei ole... Ma nagu hakkasin peas mõtlema praegu, et mis samas, et jõulude ajal ma mängisin Unravel 2 läbi, mis tegelikult oli väga lahe, kui see lugu kõrval jätta. Paneme selle kõige. Eriti meeldis see, et elukaaslane nagu, et esimese õhtu mängisime siis mingi 2 tundi, siis ta lei käsi palusaks ja põhimõtteliselt terve järgmise päeva omikust alates käis mulle pinda nagu väike laps, Andri, mängime. Aga need kahele mängijale üles ehitatud mõistatused olid räigelt lahedad. See oli tuus, see mulle väga meeldis. See lugu on mõtetu, unustage ära, miks? No võt siis. Tegelikult on Unravel 2. Mitte 2, ta on Unravel 2. Sest neid on 2 tükki. 2 tükki, jah. Muidugi. Ma ei tea, mina ei oska isegi midagi valida. Kõik on head. Jah,
selles suhtes, et mulle endale reigelt meeldis kontroll, mis mul... Oot, millalt ilmus? 2019? Vist sinna kanti kuskile. Ühesõnaga, kuna ta Xboxi peal, Xbox One'i peal, siis mingist hetkest ei jooksnud enam nii hästi, siis ta ei mul pooleli ja siis... Ma ei tea miks, ma lihtsalt Steam Decki peal hakkasin kontrolli mängima ja siis ma vaatan, et fuck, see on hea mäng. Siis mul oli see, et võtab, ma päris algusest nagu kohe ei viitsi, et mul oli ju see pooleli ja siis ma mängisin ja see Xbox Series X-i peal selle One'i versiooni siis lõpuks läbi, mis jooksis väga hästi. Mm-hmm. Ja siis ma mõtlesin, et fuck, see on ikka nagu üli hea mäng, nagu tõsiselt üli hea mäng. Nice. Ja. Fortnite sellistis on ka tore. Jaa, Fortnite on alati hea mäng. Tetris Effect Connected on ka alati hea mäng igal aastal. Väga hea mäng. Mm-hmm. Max Payne 1 ka. Max Payne 1. Max Payne 2 oli parem. Oli jah. Ja. Ma pole mäng. Ühel on lihtsalt, no üks on tore, mm-hmm. aga nagu need kaks seksiooni, kus sa pead enda kureedima peenikeste vereliinide peal kõndima, siis holy fucking hell, kui frustreerivad need võivad olla. Oot, sa ei olnud enne esimest osa läbi teinud või? Ma ei kummagi läbi teinud enne. Sest siis, kui sa rääksid, et sa esimest mängid, siis ma mõtlesin, et huvitav, kuidas sulle praegult need vereliinid meeldivad? Sest need olid juba selle ajal nagu... Ja jõhkel trauma oli nendega. Mhm. Mm-hmm. Ülejäänu mäng väga hästi säilinud. Need Jaa. Konkreetsed seksioonid, nope. Aga seal ilmselt seal ongi see, et kuna Max Payne oli ju nende esimesi sellised suuri mänge ja siis mm-hmm. nad ilmselt ei julenud väga riskida ja neil on ka ilmselt majanduslikku võimekust. Ja nüüd siis läbi siis selle Max Payne 2, et sa said aru, et kuulge poisid, me tegelikult oskame küll teha, teeme nüüd suurt mm-hmm. asja. Oota, aga kolme Remedy enam ei teinud. Ei, see oli Rockstar. Mm-hmm. Päris huvitav lükke, et lihtsalt... Kaks mängu on ühe stuudio poolt tehtud. Aga seal vist teisel ei olnud ju Rockstar Publisher. Ei tähendab, esimesel ei olnud ju Rockstar Publisher, teisel ei. Oli. Minu mõelest mõlemad on. Esimest kaks peaks olema mõlemad Remedy enda alt ju... Ei, Rockstar on. Rockstar. On ikka Rockstar. Mõlemad, okei. Okay. Sest et jah see... Ai, see võtab siin. Gathering of Developers on siin pandud esimesele. Aga ma olen näinud Rockstari sellega ka. Äkki see on lihtsalt mingi... hilisem nagu release. Mm-hmm. Ma tean, et nagu teisel oli, see oli kindlasti Rockstar Publisher. Mm-hmm. Aga esimeses minu mõelest nagu ta päris publisher oli täitnud sellise kui nagu meie teame. Mm-hmm. Ja. Aga noh, see ongi see, et publisher annab sulle raha ja siis tihti lugu IP jääb publisherile, mis on nagu hästi loljakas kuidagi süsteem. Mm-hmm. Olen kõrvalt näinud, kuidas see tekitab väga palju paksu pahandust. Noh, ei ole ju Remedy jaokski esimene IP, mis on läinud rändama. Mm. Lihtsalt, et Alan Wake tuli tagasi. Aga nad vist räägivad Max Payne tagasi saamisest ka? Ja no, need teevad koostöös, teevad seda remake. Ah, okei. Okay. Aga äkki on lootust. Mm, jää, sest et nagu... Remedil ju ei tohiks raaga probleemi olla ja Rockstaril ka ei tohiks raaga probleemi olla, sest nagu saad lihtsalt kokku ja löövad sõbraliku tõlleklaasi, et noh, poissid teeme nüüd, mis tahame. Ma ei tea, kas neil on vaja enam seda. Max Payne'i või? Jah. Ma ei tea, kuidas sa nüüd teed üldse Max Payne'i, kui sul ei ole James McCaffrey't. Vist on ikkagi ikooniline hääl. Mm-hmm. Aga on ju ennegi ju muudetud ikoonilise hääli. Ja come on, meil on AI praegu, mis on seda task genereerida. Splinter sellel oli mingi tüüp, siis kui Iron Side enam ei teinud. Aga ma ei tea, kes see tüüp oli, keegi ei mäleta seda häält. Keegi ei mäleta järjel tuli. Nii aga meil nüüd uut Splinter selli ka ju ei ole. Nii et... Minu arust, kas Iron Side tuli tagasi vist, kui ta tegin, et seal Ghost Recon seda DLC-d. Wildlands. Splinter Cell voice actor Michael Ironside nice tuli tagasi, super ühe sõnaga ma ei tea, minu valik on Max Payne 2 top 3 no lihtsalt üldse üldse top 3 üldse top üldse kuskile mul oleks kontroll no näed, lihtne
mis sinu vaik on? Ma jään teie vastust juurde. Meil ei ole vaja sinna kolme panna või anna. Mina ei, otseselt ei ole. Aga võib. Vali siis sa Tetris ja... ei ole mängid Tetris jaasta. Mis asja? Aga iga aasta peaks mängima. Üldse oled ju mänginud Tetris efekt. Tetris efekt, seal on küll. Aga mida sa sel aastal üldse oled mänginud? Peale Andra pealt tuule. No ma olen tegelikult palju asju mänginud, aga mul nagu ei klikki praegu ühtegi. Siis ei ole järelikult head mängud olnud, kui meeles ei ole. Siis paneme Fortnite ja asivask. Paneme Fortnite ja asivask, jah. Vana hea, nagu you can always bet on Fortnite ja siit võitjate vali, siin on lihtsalt esikolmik. Tugev esikolmik. Sest ka Witcher 3 on kolmas. Jah, alati. Ning meie viimane kategooria. Kõige pikem ajalooga kategooria kohe kindlasti. Aasta elitist ja nominendid on Ra Ragnar Nobod. Keda ei ole siin. Mis mõttes? See ei ole oluline. Juhu. Ja võitja on Ra Ragnar Nobod. Jee. Me saadame talle auvinna postiga. Ja. Mis sa talle saadad? Kutse 2024 aasta mängu podcasti. sellised olid auhinnad, üks kategooria, mis ei jõudnud siia dokumenti, mille peale ma mõtlesin, et oli see, et aasta parim The ja siis oleks otsinud videomängud, mille peale küljas on The. Okei. Okay. See oleks päris pikk on. Ei, no lihtsalt oleks mingi valiku teinud, iga ei... Iga solki oleks jõudnud. Iga solki ei pane siia kateem. Vaatame. Wikipedia artiklis, no kõik ei ole pealkirjad, aga siin on üle 1000 vaste. Aga no nii. Slade, ei see on keskel ei ole. The Making of Karateka näiteks. Või... oi Jeesus, siin läheb natuke aega. See on vahepeal tavalise sõnuga. Mis see oli? Mis tegid? See oli mu saabas. Saabas? Siin lihtsalt kajab. Väga hästi ja ma nüüd loodan küll, mis te helipaili suudan kõiks töödelda. The Legend of Tianding. Mingi vend, kes vahepeal uksega pahutamas ka taustal. Ei, no see on okei. Okay. The Pathless. Pathless oli päris lahe mäng. See on nüüd on hästi palju. Aga oleks saanud küll midagi. Selline oli saade, jätke enda valikud, enda arvamused alla kommentaaridesse, kirjutage milline kategooria oleks võinud saates olla, aga ei olnud. Minge võtke osa rahvahääletusest kotti.level1.ee ja jääge ootama uut aastat, uut podcasti ja level 1 aasta lõppu saadet, kus me teeme selgeks, milline on level 1 aasta mäng 2023. Vist oli kõik. Juhu siis. Ah, yeah. Yeah, yeah. Ciao. Ciao.